Арышъ, хымэхэу ыкӏи хэхэсхэу шъущытыжьэп, ау Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм яхэгърэйхэу шъухъугъ, Тхьэм иунагъо шъущыщэуи шъухъугъ. Апостолхэмрэ пегъымбархэмрэ лъапсэ агъэуцугъэм шъутет. Ежь Христос Исус ары лъапсэ мыжъошхор. Зиусхьанэу Исус ары унэр зэкӏэри зэхэзгъэуцорэр, ежьыри а унэм зэрэщыӏэм пае Тхьэм иунэшхо лъапӏэ хъунэу хэхъо. Шъо Христос шъугухэм арылъэу мыжъохэм шъуафэдэу Тхьэм Псэ Лъапӏэ зэрыс унэм Христос шъори шъухегъэуцо. Ящэнэрэшъхь. Паул хымэ лъэпкъхэм ӏофэу афишӏагъэм къызэрэтегущыӏэрэр. Ащ пае сэ, Паул, Христос Исус сыфэлажьэу, шъо хымэ лъэпкъхэм къэбарышӏур къызэрэшъозгъэӏурэм пае, хьапсым сычӏадзагъэу сычӏэс. Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ ӏоф къышъуфэсшӏэнэу спшъэ къызэрэрилъхьагъэм икъэбар зэхэшъухыгъэн фае. Тхьэм игухэлъ шъэф къысфигъэнафи, сигъэшӏагъэ, кӏэкӏэу къызэрэшъуфэстхыгъэм фэдэу. Мы тхылъым шъузеджэкӏэ, Христос ехьылӏэгъэ шъэфым зэхэшӏыкӏыныгъэу фысиӏэм гу лъышъутэн шъулъэкӏыщт. А шъэфыр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ мы уахътэм апостол лъапӏэхэмрэ пегъымбар лъапӏэхэмрэ зэрафигъэнэфагъэм фэдэу ыпэрэ лӏэшӏэгъухэм ащыпсэущтыгъэ цӏыфхэм Тхьэм аригъэшӏэгъагъэп. А шъэфыр мыры: Христос Исус хымэ лъэпкъхэм агухэм арылъ хъоу, къэбарышӏур зэрадэрэмкӏэ Тхьэм Израил лъэпкъым ӏахьышӏоу къалъигъэсырэр ахэми къалъегъэсы. А лъэпкъхэри Израил игъусэхэу зы пкъым щыщых, Тхьэм Израил лъэпкъыр ӏофышӏухэу къызэригъэгугъагъэхэм ахэми яӏахьэ ахэлъ. Тхьэм лъэкӏыныгъэу къысхилъхьагъэм тетэу мы ӏофыр згъэцэкӏэнэу ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ тынэу къызэрэситыгъэмкӏэ мы къэбарышӏум сыфэлэжьэнэу сигъэнэфагъ. Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм анахьи нахь цӏыкӏоу сыщытми, Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ мы ӏофыр спшъэ къырилъхьагъ. Христос хэлъ баиныгъэшхоу зыми ымыгъэунэфышъущтым икъэбар хымэ лъэпкъхэм язгъэӏунри, Тхьэм игухэлъ шъэф цӏыф пстэуми нафэ афэсшӏынри ары. Блэкӏыгъэ лъэхъанэхэм ащегъэжьагъэу а гухэлъ шъэфыр Тхьэу зэкӏэ къэзгъэхъугъэм аригъэшӏагъэу щытыгъэп. Тхьэм арэущтэу зыфишӏагъэр, чылыс зэӏукӏэмкӏэ изэхэшӏыкӏыныгъэ зэмылӏэужыгъом икъэбар ошъо лъэныкъом щыӏэ ӏэшъхьэтетхэми, тетыгъо зиӏэхэми джырэ уахътэм щаригъэшӏэнэу ары. Тхьэм а ӏофыр ыгъэцэкӏагъ мыкӏодыжьын гухэлъэу Тхьэм Христос Исусэу ти Зиусхьан ригъэгъэцэкӏагъэм тетэу. Христос тыгухэм арылъэу, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зэрэтиӏэм пае, тыгушхоу ыкӏи ежьым тыщыгугъэу Тхьэм пэблагъэ тыхъун тэлъэкӏы. Арышъ, шъо сишӏуагъэ шъозгъэкӏынэу, къин зэрэсщэчырэм пае шъугу шъумыгъэкӏодынэу сышъолъэӏу. А къинэу сэ сщэчырэм шъоркӏэ щытхъу хэлъ. Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Ефес дэсхэм Тхьэм зэрафелъэӏурэр. Арышъ, ти Зиусхьанэу Исус Христос Ятэ ыпашъхьэ лъэгонджэмышъхьэкӏэ сетӏысхьэ. Ежьыр ары Ты лъапӏэу уашъоми чӏылъэми ащыӏэу сыдрэ унагъоу зыфаӏорэми ыцӏэ къызхэкӏырэр. Тхьэм ищытхъушхо тетэу ежь Ыпсэ Лъапӏэкӏэ шъугухэр лъэкӏыныгъэкӏэ ыгъэпытэнхэу селъэӏу. Шъушӏошъ зэрэхъугъэмкӏэ Христос шъугухэм арылъыным пае. Шъулъапсэхэр шӏулъэгъуныгъэм хэлъхэу ыкӏи шъутетэу, Тхьэм ицӏыф лъапӏэ пстэуми шъурягъусэу Христос ишӏулъэгъуныгъэ ишъомбгъуагъи, икӏахьыгъи, икууагъи, илъэгагъи къыжъугурыӏонхэм пае, лъэкӏыныгъэ шъуиӏэнэу Тхьэм селъэӏу. А шӏулъэгъуныгъэу шӏэныгъэ пстэури зынэмысырэр шъушӏэнэу орэхъу Тхьэм ишэн зэкӏэ къышъухэлъыным пае. Тхьэм щытхъушхор ий! Ежь илъэкӏыныгъэу къытхэлъымкӏэ ӏофэу тызэрелъэӏушъущтхэмрэ тызэгупшысэшъущтхэмрэ анахьи егъэлыягъэу нахьыбэ ышӏэн елъэкӏы. Тэ Христос Исус зыгухэм арылъэу чылыс зэӏукӏэм щыщхэм мыкӏодыжьын лъэхъанэу къэкӏощтхэмкӏи лӏэшӏэгъоу къэкӏощтхэмкӏи щытхъушхор Тхьэм фэтэжъугъэшӏ. Амин. Яплӏэнэрэшъхь. Зы пкъы закъом фэдэу тызэрэхъурэр. Сэ Зиусхьаным сызэрэфэлажьэрэм пае хьапсэм сычӏэдзагъэу сычӏэсэу сышъолъэӏу. Псэукӏэу шъуиӏэнэу Тхьэр къызфышъоджагъэм тетэу шъузекӏу. Мыпэгэныгъэри, гушъэбагъэри, щыӏагъэри шъугухэм арыжъугъэлъхэу шӏулъэгъуныгъэкӏэ зым зыр ерэщыӏ. Зэзэгъыныгъэу шъузэзыпхырэмкӏэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зы шъущытыныгъэу шъуигъэгъотыгъэр зэрэшъуухъумэным ыуж шъуит. Пкъэу тызыщыщыр зы, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏи зы, ӏофэу тызщыгугъэу тызпаплъэу Тхьэр къызфышъоджагъэри зы. Зиусхьаныри зы, шӏошъхъуныгъэри зы, тызкӏаумэхъырэри зы, Тхьэу цӏыф пстэуми Ятэ лъапӏи зы. Ащ цӏыф пстэуми тетыгъо афыриӏ, зэкӏэмкӏи ӏоф ешӏэ, тэ зэкӏэми ар тыгухэм арылъ. Тэ тщыщэу хэти Христос ынэшӏу къыщифагъ, хэти тынэу къыритынэу зэрэфигъэшъошагъэм тетэу. Джары Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зыкӏарытыр, Ыпшъэкӏэ зыдэкӏоежьым, гъэрхэри игъусэу зыдыдищэягъэх, цӏыфхэми тынхэр аритыгъэх. Ыпшъэкӏэ дэкӏожьыгъ зыфиӏорэ гущыӏэхэм къарыкӏырэр ыпэкӏэ чӏылъэм ыхэ дэдэм нэс къызэрехыгъэр ары, ыхэ дэдэм нэс къехыгъэр ежь дэдэр ары ошъо пстэуми анахьи нахь лъагэу дэкӏоежьыгъэр, щыӏэ пстэуми щыкӏагъэ зи ямыӏэу икъугъэу ыгъэхъуным пае. Христос цӏыфхэм тынхэр зэраритыгъэхэр мары, ежьым цӏыф заулэ апостолхэу ыгъэнэфагъэх, нэмыкӏхэри пегъымбархэу ыгъэнэфагъэх, адрэхэри ежьым икъэбарышӏу агъэӏунэу ыгъэнэфагъэх, етӏани нэмыкӏхэри дин пащэхэу ыкӏи дин гъэсакӏохэу ыгъэнэфагъэх. Тхьэм ахэр зыфигъэнэфагъэхэр ицӏыф лъапӏэхэр ежьым фэлэжьэнхэу аригъэлъэкӏынри, Христос ыпкъ щыщхэм гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ аригъэгъотынри ары. Арэущтэу тэ зэкӏэ Тхьэм Ыкъокӏэ шӏошъхъуныгъэ тиӏэу, ари тшӏэу зы тыхъущт, Христос зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зи зимыӏэ цӏыф икъугъэу зэрэщытым фэдэу, тэри зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зи зимыӏэ цӏыф икъугъэхэу тыхъущт. Етӏанэ тысабыижьыщтэп. Хыорхэм адыкӏэ мыдыкӏэ тызэрамыдзэжьэу цӏыф заулэм адрэ цӏыфхэм ӏофхэу арагъашӏэхэрэм яжьыбгъэ пстэуми тызэрафыжьыщтэп. Цӏыфхэу адрэ цӏыфхэр дахьыхынхэмкӏэ фэӏазэхэм ятхьагъэпцӏыгъэ тыкъыфэнэжьыщтэп. Арэущтэу мыхъоу, шӏулъэгъуныгъэр тыгухэм арылъэу, шъыпкъагъэр къатӏозэ, сыд фэдэ лъэныкъокӏи Христос тыфэдэнэу къытхэхъощт. Ежьыр ары шъхьэр. Ежь Христос ары пкъым кӏуачӏэ езыгъэгъотырэри, пкъыр зэзыпхырэ щыӏэ пстэумкӏэ пкъыр зэкӏэ зэхэзыгъэуцорэри, зэкӏэзыубытэрэри. Арэущтэу пкъым щыщэу тэдрэ ӏахьэр зэрэлэжьэн фаем фэдэу зылажьэкӏэ, пкъым хэхъо, шӏулъэгъуныгъэкӏи нахь кӏуачӏэ егъоты. Христос зыгу илъхэм щыӏэкӏакӏэу яӏэр. Зиусхьаным ыцӏэкӏэ лъэшэу къышъуфэсэгъэпытэ. Хымэ лъэпкъхэм яшъхьанэкӏыгъэкӏэ зэрэзекӏохэрэм фэдэу шъумызекӏу. Язэхэшӏыкӏыныгъэ шӏункӏы, ягуркъагъэ къыхэкӏыкӏи зи амышӏэу Тхьэм цӏыфхэм къаритырэ щыӏэныгъэм пэчыжьэх. Агухэм гулъытэ зи ямыӏэу мыхъомышӏэ псэукӏэм зыратыгъ, загъэшхэкӏыни амылъэкӏэу сыд щыщырэ гумыкъэбзагъэм пылъых. Ау Христос икъэбар шъозыгъэшӏэгъэ цӏыфхэм арэущтэу шъузекӏонэу шъуагъэшӏагъэп. Сыда пӏомэ Христос икъэбар шъо зэхэшъухыгъ, ежьыри шъугухэм арылъэу, ежьым хэлъ шъыпкъагъэр зэжъугъэшӏагъ. Шъуипсэукӏэжъ щыщ шъуишэныжъ бзаджэр хэшъунэжьын зэрэфаер зэжъугъэшӏагъ. Сыда пӏомэ шъуишэныжъ бзаджэ ихъопсэныгъэ мыхъунхэу шъукъэзыгъапцӏэхэрэмкӏэ шъуигъэкӏоды пэтыгъ. Шъугухэм арылъи шъуигупшысакӏи Тхьэм зэрежъугъэхъокӏын зэрэфаери зэжъугъэшӏагъэ. Шъыпкъагъэрэ гукъэбзагъэрэ шъыпкъэу шъуиӏэнэуи, ежьым шъуфэдэнэуи Тхьэм шъукъигъэхъужьыгъэу шэнычъэшӏур шъуашэу зэшъущэкӏын зэрэфаери зэжъугъэшӏагъэ. Арышъ, пцӏыусыныр хэшъунэжьи, хэти игъунэгъу шъыпкъагъэр рерэӏу, сыда пӏомэ тэ зэкӏэри зы пкъы закъом тыщыщ. Шъугубжыми псэкӏод шъумышӏэ, шъугубжыгъэу тыгъэр къошъумыгъэхьажь, шэйтаным гъогу ешъумыт, тыгъуакӏор орэмытыгъожь, ау орэлажьи ыӏэхэмкӏэ шӏу ерэшӏ, щыкӏагъэ зиӏэхэм афигощынэу иӏэным пае. Гущыӏэ емыкӏухэр шъужэхэм къадэшъумыгъэкӏых. Ау адрэ цӏыфхэм зэрящыкӏагъэм фэшъуашэу гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ яжъугъэгъотызэ, гущыӏэшӏухэр шъужэхэм къадэжъугъэкӏыхэ нахь, цӏыфхэу зэхэзыххэрэм шъуишӏуагъэ яжъугъэкӏыным пае. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ыгу хэшъумыгъэкӏ. Тхьэм шъушъхьэхэр зищэфыжьыщт мафэм нэсыфэ, ежь Ыпсэ Лъапӏэ мыхъурым фэдэу Тхьэм шъугухэм къарилъхьагъ. Сыд фэдэ гужъри, къызэкӏэплъахьынри, губжыни, куохьауни, цӏыфхэм ӏэягъэкӏэ атегущыӏэни, сыд щыщрэ бзэджагъи хэшъунэжьых. Зыр зым шӏу фэрэхъу, гукӏэгъу зэфэшъушӏ, ыкӏи зэфэжъугъэгъу, Тхьэм Христос шъо къызэрэшъуфыригъэгъэгъугъэм фэдэу. Ятфэнэрэшъхь. Тхьэм шӏу ылъэгъурэ бынхэу шъузэрэщытым пае, ежьым илъэужхэм шъуарыкӏу. Христос шӏу тилъэгъуи, мэӏэшӏу зыпихырэ тынэуи Тхьэм ыгу зэӏурэ къурмэныпхъэуи тэщ пае ыпсэ зэритыгъэм фэдэу шӏулъэгъуныгъэ шъугухэм арылъэу шъузекӏу. Ау Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм зэряфэшъуашэм фэдэу, зинэ шӏэным е сыд щыщы гумыкъэбзагъэм е нэйпсыягъэм ягугъу шъуадэжь щышъушӏы хъущтэп. Емыкӏу гущыӏэныр, делагъэ гущыӏэныр, мыхъун сэмэркъэуныр шъо къышъуфэшъуашэп, Тхьэм ищытхъу шъушӏын фае нахь. Сыда пӏомэ мы ӏофыр зэжъугъашӏэ, зинэ зышӏэрэ цӏыфым е зыгу мыкъабзэ цӏыфым е нэйпсые цӏыфым ащ фэдэ цӏыфым тхьэ нэпцӏыр ыгъэлъапӏэу мэхъу, Христосрэ Тхьэрэ я Тетыгъошхокӏэ ӏахьэ къалъысыщтэп. Гущыӏэ мыщыухэкӏэ зыми зыкъешъумыгъэгъапцӏ, сыда пӏомэ ащ фэдэ ӏофхэм апае Тхьэм емыдэӏухэрэм игубж къалъигъэсыщт. Арышъ, ащ фэдэ цӏыфхэм гъусэ шъуафэмыхъу. Сыда пӏомэ зэгорэм шӏункӏыгъэм шъуфэдэу шъущытыгъагъ, ау джы Зиусхьаныр шъугухэм зэрарылъым пае нэфынэу шъухъугъ. Нэфынэм ибынхэр зекӏонхэ зэрэфаем фэдэу шъузекӏу, сыда пӏомэ нэфынэм шӏугъэу къыхэкӏырэр шӏугъэ пстэури, зэфэныгъэ пстэури, шъыпкъэгъэ пстэури ары. Зиусхьаным ӏофхэу игъоу ылъытэхэрэр жъугъэунэфых ыкӏи зэжъугъашӏэх. Пкӏэ зимыӏэ шӏункӏыгъэ ӏофхэм шъуиӏоф ахэшъумылъхь, ау а ӏофхэр зыфэдэхэр жъугъэнафэх. Сыда пӏомэ ащ фэдэ цӏыфхэм ӏофхэу шъэфэу ашӏэхэрэм ягугъу пшӏынри емыкӏу. Ау нэфынэм ӏофхэр зэкӏэ къызигъэнафэхэкӏэ, ахэр къэлъагъох, сыда пӏомэ къэлъагъорэ пстэури нэфынэу мэхъу. Джары мырэущтэу зыкӏаӏорэр. О чъыерэр къэущыжь, лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьи, Христос нэфынэр къыптыригъэпсэщт. Арышъ, шъузэрэзекӏорэм инэу шъуфэсакъ, зэхэшӏыкӏыныгъэ зимыӏэхэм шъуафэмыдэу, зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэхэм шъуафэдэу шъузекӏу. Игъор блэшъумыгъэкӏ, сыда пӏомэ мы мафэхэр бзаджэхэшъ ары. Арышъ, шъумыгупшысэу шъумызекӏу, Зиусхьаныр зыфаери зыгурыжъугъаӏу. Сэнэпсымкӏэ зышъумыгъэуташъу, ащ къыхэкӏырэр мыхъомышӏэ псэукӏыр ары. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏи икъугъэу шъугухэм арыжъугъэлъ. Орэдхэмкӏи, тхьэщытхъу орэдхэмкӏи, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шъугухэм къарилъхьэрэ орэдхэмкӏи шъузэдэгущыӏ. Шъугу етыгъэу Зиусхьаным щытхъу фэшъушӏэу, ежьым пае орэд къашъуӏо. Ти Зиусхьанэу Исус Христос ыцӏэкӏэ ӏоф пстэуми апае Тхьэу Ты лъапӏэм щытхъу фэшъушӏ зэпыт. Христос ищынагъо шъугухэм арылъэу шъузэфэӏурышӏ. Шъузымрэ лӏымрэ зэрэзэфыщытынхэ фаер. Шъо, шъузхэр, Зиусхьаным шъузэрэфэӏорышӏэрэм фэдэу шъуилӏхэми шъуафэӏорышӏ. Сыда пӏомэ Христос чылыс зэӏукӏэм ышъхьэу зэрэщытым фэдэу лӏыри ишъуз ышъхьэу щыт. Чылыс зэӏукӏэр Христос ыпкъэу щыт, ежьыри ары а пкъыр мыкӏодэу къэзгъэнэжьырэр. Чылыс зэӏукӏэр Христос зэрэфэӏорышӏэрэм фэдэу шъузри сыд щыщымкӏи илӏ фэӏорышӏэн фае. Христос чылыс зэӏукӏэр шӏу ылъэгъоу ыпсэ ащ зэрэфитыгъэм фэдэу, хэтрэ лӏи ишъуз шӏу ерэлъэгъу. Христос ыпсэ зыфитыгъэр псыкӏи игущыӏэхэмкӏи чылыс зэӏукӏэм щыщхэр ыгъэкъабзэхэу, ахэмэ гукъэбзагъэ яӏэ хъунэу ары. Ащ нэмыкӏэу Христос ыпсэ зыфитыгъэр чылыс зэӏукӏэм идэхагъэкӏэ, бжьыгъэ е зэлъагъэ е ащ фэдэ щыкӏагъэ зи имыӏэу, гукъэбзагъэ иӏэу, лажьэ зи имыӏэу ежь ыпашъхьэ ригъэуцонэу ары. Ащ фэдэу лӏым ыпкъы унае фэдэу ишъуз шӏу ылъэгъун фае. Зишъуз шӏу зылъэгъурэм ышъхьэ шӏу елъэгъужьы. Зыми ежьым ыпкъ зыкӏи ыуджэгъужьыгъэп, ау пкъым ищыкӏагъэр регъэгъоты ыкӏи егугъу, Зиусхьаныр чылыс зэӏукӏэм зэрегугъурэм фэдэу. Сыда пӏомэ Христос ыпкъ тыщыщ, ыл тыщыщ, икъупшъхьэхэми тащыщ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, ащ къыхэкӏыкӏэ лӏыр ятэ-янэхэм ахэкӏынышъ, ишъуз гъусэ фэхъунышъ, а тӏури зыпкъ хъущтых. А гущыӏэхэм шъэфэу ахэлъыр шъэфышху. Сэ къызэрэзгурыӏорэмкӏэ, а гущыӏэхэр зэхьылӏагъэхэр Христосрэ чылыс зэӏукӏэмрэ ары. Арэущтэу шъуащыщ пэпчъ ежь ышъхьэ шӏу зэрилъэгъурэм фэдэу ишъузи шӏу ерэлъэгъу. Шъузыми илӏ лъытэныгъэ ферэшӏ. Яхэнэрэшъхь. Ятэ-янэхэмрэ ялъфыгъэхэмрэ зэрэзэфыщытынхэ фаер. Шъо, бынхэр, Зиусхьаныр шъугухэм зэрарылъым пае, шъуятэ-шъуянэхэм шъуядэӏу. Арэущтэу зышъушӏыкӏэ, тэрэзэу шъозекӏо. Уятэрэ уянэрэ лъытэныгъэ афэшӏ, ыӏуи, джары апэрэ унашъоу Тхьэм мы гъэгугъэныгъэр зэрипхыгъэр, мырэущтэу ыӏозэ, Шӏугъэ къохъулӏэным ыкӏи бэрэ мы дунаим ущыпсэуным пае. Шъо, тыхэри, шъуибынхэр, шъумыгъэгубжых, ау Зиусхьаныр зэрэфаем тетэу шъупӏух ыкӏи агурыжъугъаӏу. Унэӏутхэмрэ тхьаматэхэмрэ зэрэзэфыщытынхэ фаер. Шъо, унэӏутхэр, мы дунаим шъутетыфэ шъуитхьаматэхэм шъуащыщынэу, шъугухэри кӏэзэзхэу шъуядэӏу. Гу шъыпкъэкӏи Христос шъузэредэӏурэм фэдэу ахэми шъуядэӏу. Шъуядэӏу сэӏо, ау агу къызэдгъэӏун шъуӏоу, анэхэмкӏэ гъунэ къызэрэшъулъафэрэм ыдэжь изакъоп, ау Христос шъузэрэфэлажьэрэм пае, сыдигъуи шъугу етыгъэу шъуядэӏузэ, Тхьэр зыфаер жъугъэцакӏэ. Цӏыфхэм шъузэрафэлажьэрэм фэдэу орэмыхъу, Зиусхьаным шъузэрэфэлажьэрэм фэдэу шъуигуапэу шъуитхьаматэхэм шъуафэлажь, сыда пӏомэ хэт щыщ цӏыфми, унэӏутми, шъхьафитми сыд фэдэ шӏугъэ ышӏэми, иӏэхьышӏу Зиусхьаным ащ къызэрэлъигъэсыщтыр шъо шъошӏэ. Шъо, тхьаматэхэр, шъори шъуиунэӏутхэм джащ фэдэу шъуадэзекӏоу, пхъэшагъэкӏэ шъуапэмыгъокӏ, сыда пӏомэ шъо бгъуитӏуми а зы Зиусхьаныр уашъом зэрэщышъуиӏэр шъошӏэшъ ары. Ар цӏыфхэм ятеплъэ емыплъэу цӏыф пстэури изэфэдэхэу щытых. Тхьэм иӏэшэ-шъуашэхэр. Аужыпкъэм Зиусхьаным илъэкӏыныгъэшхокӏэ кӏуачӏэ зижъугъаӏ. Тхьэм иӏэшэ-шъуашэхэмкӏэ зэкӏэ зышъуфап, шэйтаным итхьагъэпцӏыгъэ гухэлъхэм шъуапэуцужьыным пае. Сыда пӏомэ тызэзаохэрэр лымрэ лъымрэ къахэхъукӏыгъэ цӏыфхэр арэп, ау джынэпцӏэ ӏэшъхьэтетхэри, тетыгъо зиӏэхэри, мы дунэе шӏункӏым ипэщэшхоу джынапцӏэхэри, бзэджагъэм иджэнапцӏэу ошъо лъэныкъомкӏэ щыӏэхэри ары. Арышъ, Тхьэм иӏэшэ-шъуашэхэр къэшъуӏэтых, мэфаер къызыскӏэ шъузэкӏэмыкӏожьыным ыкӏи зэкӏэми шъузатекӏо ужым шъулъакъохэм шъуатетыным пае. Джащ фэдэу пытэу шъущыт. Шъыпкъагъэр шъуибгырыпхым фэдэу зижъугъаӏ. Шъыпкъагъэу Тхьэм ыдэжькӏэ тиӏэри ашъоджанэм фэдэу зыщышъулъ. Тхьэм ежьым тешӏужьыгъэу тызэригъэхъурэм икъэбарышӏу жъугъэӏуным ихьазырыни цуакъэхэм афэдэу зыщышъулъ. Ахэмэ анэмыкӏэу, шӏошъхъуныгъэр мэӏум фэдэу къэшъуӏэт. Ащкӏэ шэйтаным ищэу плъыгъэхэр жъугъэкӏосэнхэ шъулъэкӏыщт. Шъумыкӏодэу Тхьэм шъукъызэригъэнэжьырэр танджым фэдэу къэшъуӏэт. Сэшхоу Тхьэм Псэ Лъапӏэ къышъуитырэр къэшъуӏэт. А сэшхор Тхьэм игущыӏэхэр ары. Сыдигъуи Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ тхьэлъэӏу пстэумкӏи шъуелъэӏу, шъуищыкӏагъэмкӏи Тхьэм шъуелъэӏу. Шъусакъэу ыкӏи шъуемызэщэу Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм зэкӏэми шъуафелъэӏу зэпыт. Сэщ паий сыжэ зэтесхыкӏэ къэбарышӏум ишъэф гушхоныгъэкӏэ къэсӏонхэу гущыӏэхэр Тхьэм сыгу къырилъхьанхэу шъуелъэӏу. ӏэхъу-лъэхъу къыстыралъхьагъэу мы къэбарышӏум сырилӏыкӏу. Къэбарышӏур гушхоныгъэкӏэ къызэрэсӏон фаем фэдэу къэсӏонэу Тхьэм шъукъысфелъэӏу. Аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Шъори сикъэбархэмрэ ӏофхэу сшӏэхэрэмрэ шъушӏэнхэм пае шӏу тлъэгъурэ тшы Тихик зэкӏэ шъуигъэшӏэщт. Ар Зиусхьаным иӏофкӏэ шъыпкъагъэкӏэ ӏэпыӏэгъоу щыт. Мы ӏоф дэдэу тиӏофхэр зытетхэр шъуигъэшӏэнри шъуигъэгушхонри ары Тихик шъуадэжь къызфэзгъакӏорэр. Тхьэу Ты лъапӏэмрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ тшыхэм гупсэфыныгъэрэ шӏулъэгъуныгъэу шӏошъхъуныгъэ зигъусэмрэ къарарэт. Мыкӏодыжьын шӏулъэгъуныгъэ зиӏэхэу ти Зиусхьанэу Исус шӏу зылъэгъухэрэм Тхьэм ынэшӏу къащерэф. Амин. Апостол Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Филиппи къалэм дэсхэм тхылъэу афитхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Паул. Сэррэ Тимофейрэ Христос Исус тыфэлажьэ. Тимофей сигъусэу шъо Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэу Филиппи къалэм дэсхэу Исус Христос зыгу илъхэм шъуичылыс ӏэшъхьэтетхэмрэ иӏэпыӏэгъухэмрэ шъуигъусэхэу мы тхылъыр къышъуфэсэтхы. Тхьэу Тятэ лъапӏэрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ анэшӏу къышъущарэфи, гупсэфыныгъэ къышъуарэт. Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Филиппи дэсхэм Тхьэм зэрафелъэӏурэр. Сыгу шъукъэкӏ къэси, си Тхьэ щытхъу фэсэшӏы. Сыдигъуи шъо пстэуми пае Тхьэм сызелъэӏукӏэ, гушӏуагъокӏэ селъэӏу, сыда пӏомэ апэрэ мафэм къыщегъэжьагъэу джырэ нэсыфэ ӏофэу къэбарышӏум сэ фэсшӏагъэмкӏэ шъуиӏахьэ хэлъыгъэшъ ары. Тхьэм ӏофэу шъугухэм ащиублагъэр Исус Христос дунаим къызыкӏожьыщт мафэм нэсы зэрэригъэкъущтым сыщэгугъы. Арэущтэу шъо пстэуми пае сызэрэгупшысэрэр тэрэз, сыда пӏомэ ӏэхъу-лъэхъу къыстыралъхьагъэу щытми, къэбарышӏум пэуцухэрэм пэгъокӏ ястыми, къэбарышӏум ишъыпкъагъэ къэзгъэлъагъоми, сыгу шъуилъ зэпыт, шъо пстэури сигъусэхэу Тхьэм ынэшӏу къызщифэхэрэр. Исус Христос ишӏулъэгъуныгъэ сыгу илъэу шӏу шъузэрэслъэгъурэмкӏэ Тхьэр сишыхьат. Тхьэм сызэрелъэӏурэр шӏэныгъэмрэ зэхэшӏыкӏыныгъэ пстэумрэ ягъусэу шӏулъэгъуныгъэ нахьыбэ шъуиӏэ зэпытыныр ары. Етӏанэ нахьышӏур зыфэдэр зэхэшъушӏыкӏын шъулъэкӏыщт, шъугухэри къабзэхэу, зыми шъузэрямыусэн зи щымыӏэу, Христос дунаим къызыкӏожьыщт мафэм дэжь шъущытыщт. Арэущтэу шӏугъэу шъыпкъагъэм къыхэкӏырэр Исус Христос шъугухэм инэу къарилъхьащт, цӏыфмэ Тхьэм щытхъушхо фашӏыным ыкӏи ежьыр агъэлъэпӏэным пае. Христос уфэлэжьэныр ары щыӏэныгъэ шъыпкъэр. Шъушӏэнэу сыфай сшыхэр сэ къысэхъулӏэгъэ ӏофхэм яшӏуагъэ къэбарышӏу гъэӏуным иӏоф къызэрэрагъэкӏыгъэр. Арэущтэу Кайсарым иунэшхо преторие иухъумакӏохэмрэ адрэ цӏыф пстэумрэ нафэ афэхъугъ Христос сызэрэфэлажьэрэр, ары ӏэхъу-лъэхъур къызкӏыстыралъхьагъэр. Ащ нэмыкӏэу цӏыфхэм ӏэхъу-лъэхъу къызэрэстыралъхьагъэм пае, сшыхэу Зиусхьаныр зыгу илъхэм янахьыбэхэм агухэм зыкъаӏэтызэ, мыщынэхэу Тхьэм игущыӏэхэр нахь гушхоныгъэкӏэ агъэӏухэу аублагъ. Шъыпкъэ, Шъугъонымрэ зэщыхьанымрэ агухэм арылъхэу Христос икъэбар зыгъэӏухэрэри щыӏэх, ау нэмыкӏ цӏыфхэм агухэм шӏугъэ зэрарылъым пае, Христос икъэбар агъэӏу. Апэрэхэм агухэм зэщыхьаныгъэ арылъэу, гумыкъэбзагъэкӏэ Христос икъэбар агъэӏу. Сиӏэхъу-лъэхъу джыри нахь щэчыгъуаеу ашӏынэу агу хэлъ. Адрэхэм шӏулъэгъуныгъэ агухэм зэрарылъым пае, Христос икъэбар Агъэӏу. Христос икъэбарышӏу пэуцухэрэм пэгъокӏ ястыжьынэу Тхьэм сызэригъэнэфагъэр ашӏэ. Ар ӏофэп. Арэущтэуми мырэущтэуми гухэлъ бзаджэкӏи гухэлъышӏукӏи Христос икъэбар агъэӏу хъумэ, сэгушӏо. Ыкӏи сыгушӏо зэпытыщт, сыда пӏомэ Тхьэм шъузэрелъэӏурэм паий, Исус Христос Ыпсэ Лъапӏэ ӏэпыӏэгъу къызэрэсфэхъурэм паий мы къиным сыкъызэрэхэкӏыжьыщтыр сэшӏэшъ ары. Зыкӏи сызтеукӏытахьын ӏоф горэ щымыӏэу, джыри сыдигъуи, сыпсауми, сылӏэми, спкъыкӏэ Христос гушхоныгъэкӏэ зэрэзгъэлъэпӏэн зэпытыщтым сыкӏэхъопсы ыкӏи сыщэгугъы. Сыда пӏомэ сэ щыӏэныгъэ шъыпкъэу зыфасӏорэр Христос сыфэлэжьэныр ары, сылӏэми ишӏуагъэ къысэкӏыщт. Ау мы пкъым сыщыпсэунэу щытмэ, шӏугъэ къызхэкӏырэ ӏоф сшӏэн слъэкӏыщт, ау а ӏофитӏум язэу къыхэсхыщтыр сшӏэрэп. А ӏофитӏумэ сырагъэзы, мы дунаим сехыжьынышъ, Христос сыригъусэнэу сшӏоигъу, ар бэкӏэ нахьышӏу. Ау мы пкъым сыкъыхэнэныр шъоркӏэ нахь щыкӏэгъэшхоу щыт. Ащ сыщыгугъэу мыщ дэжьым сыкъызэрэнэжьыщтри, гушӏуагъо игъусэу шъуишӏошъхъуныгъэ нахь пытэ хъу зэпытыным пае шъуадэжь сызэрэщыӏэщтри сэшӏэ. Ащыгъум шъуадэжь сыкъызыкӏожькӏэ, Христос Исус къысфишӏэгъэ ӏофым лъэшэу шъущыгушӏукӏын шъулъэкӏыщт. Зэкӏэми апэу Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏум фэшъуашэу шъузекӏу. Ащыгъум сыкъакӏоу шъуслъэгъумэ е сыщымыӏэу шъуикъэбар зэхэсхымэ, зыгу-зыпсэу гъогу занкӏэм шъыпкъэу шъурыкӏоу, шъузэгурыӏоу, къэбарышӏоу шъушӏошъ хъурэм пае инэу шъузэдэлажьэу, къышъупэуцухэрэм зыкӏи шъузэращымыщынэрэри сшӏэщт. Ахэр зэрэкӏодыжьыщтхэри, шъо шъумыкӏодэу шъукъызэрэнэщтыри шъуизекӏуакӏэкӏэ нафэу аригъэлъэгъущт. Шъумыкӏодэу шъукъэзгъэнэжьыщтыр Тхьэр ары. Сыда пӏомэ Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэным имызакъоу, Христос паий къин шъущэчынэу Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ фит шъуишӏыгъ. Сэ бэнэным сыхэтэу зэрэшъулъэгъугъэм фэдэу, шъори джы шъухэт, джыри а бэнэным сызэрэхэтыр зэхэшъухыгъ. Ятӏонэрэшъхь. Христосыр ары Зиусхьаныр. Христосэу шъугухэм арылъым шъуегъэгушхоба? Ишӏулъэгъуныгъэ шъуигукъао къышъушъхьащихрэба? Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шъугухэм арылъба? Гуфэбэныгъэри гукӏэгъуныгъэри зэфышъуиӏэба? Ащыгъум сигушӏуагъо ижъугъэкъу. Шъуигупшысакӏэ зы орэхъу, а зы шӏулъэгъуныгъэр шъуерэӏ, зыгу-зыпсэу шъущыт. Зэщыхьанри зышӏошӏыжьынри шъугухэм арылъхэу зи шъумышӏэ, шъумыпагэуи нэмыкӏ цӏыфхэр шъушъхьэ зэрэшъулъытэжьырэм нахьи нахь инхэу шъулъытэх. Хэти ежь ышъхьэ иӏоф закъо ерэмыплъ, нэмыкӏ цӏыфхэм яӏофми ерэплъ. Шъуигупшысакӏэ Христос Исус игупшысакӏэ фэдэу орэхъу. Христос Исус Тхьэм ищытыкӏэ хэлъыгъэ пэтми, Тхьэм фэдэу зэрэщытым ежь ышъхьэ ишӏуагъэ къыригъэкӏыжьынэу ыуж итыгъэп. Ау ежьым зигъэцӏыкӏуи, ӏофтабгэм ищытыкӏэ иӏэ хъугъэ. Цӏыфым фэдэу хъугъэ, итеплъи цӏыфхэм ятеплъэ фэдэу щытыгъ. Ежьым зигъэцӏыкӏуи, лӏэныгъэм нэсыфэ Тхьэм фэӏорышӏагъ, къащым зыщыкӏэрылӏахьыгъэм нэс. Арышъ, Тхьэм ар ыгъэини, цӏэ пстэуми анахь цӏэшхор къыритыгъ. Арэущтэу зыфэхъугъэр Исус ыцӏэ щытхъу фашӏэу, щыӏэ пстэури лъэгонджэмышъхьэкӏэ тӏысынхэр ары, уашъоми, чӏылъэми, чӏылъэ чӏэгъми щыӏэхэр ары. Бзэгу пстэуми Исус Христос зэрэ Зиусхьаныр зэкӏэмэ апашъхьэ къыщаӏонри ары, арэущтэуи Тхьэм Ты лъапӏэм щытхъушхо фашӏыщт. Жъуагъохэм шъуафэдэу цӏыфхэм шъукъызэрахэлыдыкӏыщтыр. Арышъ, силъапӏэхэр, шъуадэжь сызыщэӏэм, шъукъысфэӏорышӏэу шъузэрэщытыгъэм фэдэу, джы шъуадэжь сызыщымыӏэми, ащ нахьи бэкӏэ нахь шъукъысфэӏорышӏэн фае. Тхьэм ищынагъо шъугухэм арылъэу, шъугухэр кӏэзэзхэу, шъумыкӏодэу шъукъызэрэнэжьыщтым лъэшэу ыуж шъуит. Сыда пӏомэ ежьым игъоу ылъытэрэ ӏофхэм шъуафэенэуи жъугъэцэкӏэнхэуи шъозыгъэлъэкӏырэр Тхьэр ары. Сыд шъушӏэми, шъумытхьаусхэу ыкӏи шъуемыхъырэхъышэу шъушӏэ, лажьэ зи шъуимыӏэным ыкӏи гукъэбзагъэ шъуиӏэным пае. Ащ фэдэу зыхъукӏэ зыми шъузэригъэмысэн зи щымыӏэу, цӏыф къаигъэхэм ыкӏи къуанчэхэм шъуахэтэу Тхьэм шъурибыныщт. Щыӏэныгъэр тиӏэ зыгъэхъугъэ гущыӏэхэр шъуӏэ илъхэу, дунэе шӏункӏым жъуагъохэм шъуафэдэу а цӏыфхэм шъуакъыхэлыдыкӏыщт. Арэущтэу зыхъукӏэ, хьаулыеу сызэрэмылэжьагъэм ыкӏи сызэрэмылэугъэм Христос дунаим къызыкӏожьыщт мафэм дэжь сырыгушӏощт. Шъо Тхьэм къурмэныпхъэу фэшъушӏырэр шъуишӏошъхъуныгъ ары. А къурмэныпхъэм сищыӏэныгъэ ылъ текӏагъэ хъуми, сыгушӏощт, шъори зэкӏэ сышъуигъусэу сыгушӏощт. Арышъ, шъори шъуигопэн фае, шъусигъусэуи шъугушӏон фае. Тимофейрэ Епафродитрэ. Тимофей бэ темышӏэу къышъуфэзгъэкӏонэу Зиусхьанэу Исус сыщэгугъы, шъуикъэбархэр зэхэсхымэ, сыгу псэфыжьыным пае. Ишъыпкъэу къышъуфэгумэкӏырэр Тимофей нэмыкӏ зи сиӏэп. Цӏыф пстэури ежь яӏофхэм ауж итых нахь, Исус Христос игъоу ылъытэрэ ӏофхэм ауж итхэп. Тимофей ишъыпкъагъэ шъо шъошӏэ. Ыкъо ятэ зэрэдэлажьэрэм фэдэу къэбарышӏу гъэӏуным иӏофкӏэ къыздэӏэпыӏагъ. Сиӏофхэр зэрэхъущтхэр зэрэсшӏэу къышъуфэзгъэкӏонкӏэ сэгугъэ. Сэри бэ темышӏэу шъуадэжь сыкъэкӏожьынэу Зиусхьаным сыщэгугъы. Ащ нэмыкӏэу Епафродит къышъуфэзгъэкӏожьын фаеу сэлъытэ. Ар тэ тшы, ежьыррэ сэрэ тызэдэлэжьагъ ыкӏи тызэдэулэугъ. Джары шъо шъуилӏыкӏоу ӏэпыӏэгъу сищыкӏагъэ зэхъум къыслъыплъэнэу къысфэжъугъэкӏогъагъэр. Шъо зэкӏэ шъуилъэгъужьынэу ар лъэшэу къышъуфалӏэ, зэрэсымэджагъэр зэрэзэхэшъухыгъэм паий мэгумэкӏы. Шъыпкъэ, лӏэныгъэм нэсыгъэу сымаджэу щытыгъ, ау Тхьэм гукӏэгъу къыфишӏыгъ, ежьым изакъоп сэри гукӏэгъу къысфишӏыгъ, сыгу къемыо зэпытыным пае. Къышъуфэзгъэкӏожьынэу сызыкӏэгузажъорэр ар шъулъэгъужьымэ, шъо гушӏуагъо шъуиӏэнэуи, сэ сигумэкӏыныгъэ нахь макӏэ хъунэуи ары. Зиусхьаныр шъо шъугухэм зэрарылъым фэдэу, ащ ыгуи зэрилъым пае гушӏогъо пстэумкӏи шъупэгъокӏ. Ежьым фэдэ цӏыфхэм лъытэныгъэ афэшъушӏ, сыда пӏомэ Христос иӏоф пае лӏэныгъэм пэблагъэ хъугъэ. Шъо сэ къысфэшъушӏэн шъумылъэкӏыгъэ ӏэпыӏэгъур къысфишӏэным пае ыпсэ шъхьамысыжьэу лӏэныгъэм пэблагъэ хъугъэ. Ящэнэрэшъхь. Тхьэм ыдэжь къикӏырэ шъыпкъагъэр. Аужыпкъэм сшыхэр, Зиусхьаныр шъугухэм зэрарылъым пае шъугушӏу. А ӏоф дэдэхэр джыри зэ къышъуфэстхыжьынхэу сэркӏэ къинэп, ахэр зэрэстхыжьхэрэми ишӏуагъэ къышъокӏыщт. Хьэхэм афэдэ цӏыфхэу, бзэджагъэ зышӏэхэу, адрэ цӏыфхэр сунэт зышӏыхэрэм защышъудзый. Шъыпкъэу сунэт ашӏыгъэу щытхэр тэры. Тэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ Тхьэм фэлажьэхэу, Христос Исус рыпагэхэу, пкъым епхыгъэ ӏофхэм ащымыгугъыхэрэр. Арэущтэу щыт пэтми, сэри ащ фэдэ ӏофхэм сащыгугъын слъэкӏыщтыгъ. Цӏыф горэ пкъым епхыгъэ ӏофхэм ащыгугъын ылъэкӏынэу къышӏошӏымэ, сэ а цӏыфым нахьи а ӏофхэм нахь сащыгугъын слъэкӏыщт. Сэ мэфий сыныбжьэу сунэт сашӏыгъ, Израил лъэпкъым сыщыщ, Вениамин иунэгъо лъэпкъ сыщыщ, джуртмэ сакъыхэкӏыгъ. Тэурат хабзэм тетэу сырыкӏоу фарисей купым сыщыщыгъ. Тхьэ гъэлъэпӏэным сыгу етыгъэу сыпылъэу чылыс зэӏукӏэм щыщхэм къин язгъэщэчыщтыгъ. Тэурат хабзэм итхэр бгъэцэкӏэнхэм ягъогукӏэ шъыпкъагъэ бгъотыщтыгъэмэ, зыми сызэригъэмысэн зи щыӏэщтыгъэп. Ау джы Христос зыфэдэр зэзгъэшӏэным пае, ӏофхэу сишӏуагъэ къэкӏощтыгъэхэм пкӏэ ямыӏэжьэу сэлъытэ. Шъыпкъэ, ӏоф пстэуми пкӏэ ямыӏэжьэу сэлъытэ, сыда пӏомэ си Зиусхьанэу Христос Исус зыфэдэр зэзгъэшӏэныр ӏофхэу щыӏэ пстэуми анахьи нахьышӏу. Ежьым сыфэлэжьэным пае зэкӏэри хэсынагъ. ӏоф пстэуми пкӏэ ямыӏэжьэу сэлъытэ, Христос сиӏахьышӏоу хъуным ыкӏи ежьыр сыгу илъыным пае. Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ сиӏэу сызкӏилъытэрэм сэ ӏофышӏухэу сшӏагъэхэм яӏоф хэлъэп. Сэ зыфасӏорэр Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ сиӏэу сызкӏилъытэрэр Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зэрэсиӏэр ары. Тэурат хабзэм итхэр згъэцэкӏэнхэм иӏоф ащ хэлъэп. А шъыпкъагъэу сиӏэр Тхьэм ыдэжь къекӏы шӏошъхъуныгъэми тет. Христос зыфэдэр зэзгъэшӏэнэу сыфай, ар лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэм ыдэжь къикӏырэ лъэкӏыныгъэр зыфэдэри зэзгъэшӏэнэу сыфай. Христос къинхэу ыщэчыгъэхэм сиӏахь ахэлъынэу сыфай. Ежьыр зэлӏэм зэрэщытыгъэм фэдэуи сыхъунэу сыфай. Арэущтэу Тхьэм лӏагъэхэм сыкъахигъэтэджыкӏыжьыным сыщэгугъы. ӏофхэу сызщыгугъыхэрэм сызэралъыӏэсыным ыуж сит. А ӏофхэу сызщыгугъыхэрэм салъыӏэсыгъэу е зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зи зимыӏэ цӏыф икъугъэу сыхъугъэу сӏорэп. Ау а ӏофхэм сызэралъыӏэсыным ыуж сит, Христос Исус ицӏыфхэм ащыщ сыхъунэу къызэрэслъыӏэсыгъэм фэдэу. Сшыхэр, ӏофхэу сызщыгугъыхэрэм салъыӏэсыгъэу зыслъытэжьырэп, ау зы ӏоф закъо сэшӏэ. Блэкӏыгъэ ӏофхэр сэ сщыгъупшэжьхэу, сапэкӏэ ит ӏофхэм сызэрэлъыӏэсыным ыуж сит. Зэпэчъэным хахьэрэм фэдэу тыныр къэсхьыным пае, кӏэухым сызэрэнэсыным ыуж сит. А тынэу зыфасӏорэр уашъом сыщыпсэуныр ары, ар къэсхьыныри ары, ибынхэм ащыщ сыхъунэу Тхьэм Исус Христос сызфыригъэджагъэр. Тэ тщыщэу хэтрэ цӏыфэу Христос иӏофхэм яхьылӏагъэу щыкӏагъэ зи зимыӏэ цӏыф икъугъэу хъугъэр арэущтэу гупшысэн фае, ӏоф горэм ехьылӏагъэу нэмыкӏ гупшысакӏэ шъуиӏэмэ, Тхьэм ари нафэ къышъуфишӏыщт. Ау тызнэсыгъэм фэшъуашэу тыгупшысэн фае, ащ тетэуи тызекӏон фае. Сшыхэр, силъэужхэм шъуакъырыкӏу. Шъузэрэзекӏон фаем ишапхъэу шъодгъэлъэгъугъэм тетэу зекӏохэрэм шъуакӏырыплъ. Сыда пӏомэ бэрэ къызэрэшъосӏуагъэм фэдэу джыри сынэпсхэр къехыхэзэ шъосэӏо. Цӏыфыбэ Христос икъащ пыеу фэхъугъэх. А цӏыфхэм кӏэухэу къалъысыщтыр кӏодыныгъэр ары, я Тхьэри ныбэр ары, зэрыпэгырэ ӏофхэри укӏытэжьыпхъэх, мы дунаим иӏофхэм анэмыкӏкӏэ ягупшысэхэрэп. Ау тэ тихэку уашъор ары, Зиусхьанэу Исус Христосэу уашъом къехыжьынышъ, тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьыщтым тежэ. Ежь илъэкӏыныгъэшхоу зэрылажьэу, ӏоф пстэури итетыгъо ыӏэчӏэгъ зэрэчӏигъэуцорэмкӏи тпкъы тхьамыкӏэхэр зэблихъунхэшъ, ежь ыпкъэу щытхъушхо зиӏэм фэдэхэу ыгъэхъущтых. Яплӏэнэрэшъхь. Арышъ, шъо сшыхэу шӏу слъэгъухэу, нэкӏэ слъэгъунхэу сызфалӏэхэрэм сигушӏуагъори ситанджыри шъоры. Шӏу слъэгъухэрэр Зиусхьаныр шъугухэм зэрарылъым пае гъогу занкӏэм пытэу шъутетын фае. Аужырэ ӏофхэу Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Филиппи дэсхэм агуригъаӏохэрэр. Зиусхьаныр агухэм зэрарылъым пае, бзылъфыгъэхэу Еводиерэ Синтихиерэ зы гупшысакӏэ хъунхэу сялъэӏу. О къыздэлэжьэрэ ныбджэгъу шъыпкъ, ахэмэ уадэӏэпыӏэнэу сыолъэӏу. Ахэри къэбарышӏур цӏыфхэм язгъэӏунымкӏэ къыздэлэжьагъэх, Клементрэ адрэ къыздэлажьэхэрэмрэ ягъусэхэу. Ахэмэ ацӏэхэр мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщт цӏыфхэм ацӏэхэр зэрыт тхылъым итых. Шъо Зиусхьаныр зыгу илъхэр шъугушӏо зэпыт, джыри зэ шъосэӏожьы, шъуигушъэбагъэ цӏыф пстэуми нафэ афэрэхъу. Зиусхьаныр дунаим къызыкӏожьыщт мафэр къэблэгъагъ. Сыд щыщми зешъумыгъэгъап, ау сыд щыщырэ ӏофкӏи Тхьэм шъуелъэӏузэ, Щытхъу фэшъушӏызэ, шъуиӏэпыӏэгъу хъунэуи шъуелъэӏузэ, шъуищыкӏагъэхэр ежъугъашӏэх. Етӏанэ Тхьэм ыдэжь къикӏырэ гупсэфыныгъэу цӏыфхэм къагурыӏошъущтым нахьи бэкӏэ нахь иным шъугухэри шъуигупшысэхэри Христос Исус шъугухэм зэрарылъым пае къыухъумэщтых. Аужыпкъэм, сшыхэр, сыд ӏофи шъыпкъэу щытми, сыд ӏофи лъытэныгъэ ифэшъуашэми, сыд ӏофи зафэу щытми, сыд ӏофи къабзэу щытми, сыд ӏофи шъугу зэӏурэми, сыд ӏофи гуапэу щытми, сыд ӏофи хэбзэшӏу хэлъми, сыд ӏофи щытхъу ифэшъуашэми, ащ фэдэ ӏофхэм шъуягупшыс. ӏофхэу сэ шъозгъэшӏагъэхэри, къышъуфэзгъэнагъэхэри, сэ къасӏохэу зэхэшъухыгъэхэри, сэ сшӏэхэу шъулъэгъугъэхэри жъугъэцакӏэх. Ащыгъум гупсэфыныгъэ къытэзытырэ Тхьэр шъуигъусэ зэпытыщт. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Филиппи дэсхэм тынэу къаратыгъэм пае Паул щытхъу зэрафишӏырэр. Джыри зэ сэ шъукъызэрэсэгугъыжьыгъэм пае Зиусхьаныр сыгу илъэу лъэшэу гопэшхо сиӏэ хъугъэ. Ыпэкӏи шъукъысфэгумэкӏыщтыгъ, ау шъукъыздэӏэпыӏэнэу игъо шъуфифагъэп. Щыкӏагъэ горэ зэрэсиӏэр арэп арэущтэу зыкӏасӏорэр. Сыда пӏомэ сэ сыд къысэхъулӏэми сырырэзэнэу зызгъэсагъ. Тхьамыкӏагъом сыхэтынри баиныгъэм сыхэтынри зыфэдэр сэшӏэ. Сышхэкӏыгъэми, мэлакӏэ сэлӏэми, сыбайми, сытхьамыкӏэми, сыдигъуи, сыд къысэхъулӏэми, сырырэзэнэу зызгъэсагъ. Исус Христосэу сэзыгъэлъэкӏырэм ыкӏуачӏэкӏэ зэкӏэ сшӏэн слъэкӏыщт. Ау щытми гузэжъогъоу сызхэтымкӏэ гъусэ шъукъызэрэсфэхъугъэр дэгъоу шъушӏагъэ. Шъо Филиппи къалэм дэсхэм, зэрэшъушӏэрэмкӏэ къэбарышӏур згъэӏунэу сыублагъэу Македоние хэкум сыкъызекӏым, ӏэпыӏэгъу хъунымрэ ӏэпыӏэгъум пэгъокӏ ыгъотыжьынымрэ яӏофкӏэ шъощ нэмыкӏэу чылыс зэӏукӏэмэ ащыщэу зи гъусэ къысфэхъугъэп. Фессалоникэ къалэм сызыщэӏэм, сищыкӏагъэхэр заулэрэ шъуилӏыкӏохэм къысфяжъугъэхьыгъэх. Ар зыкӏасӏорэр шъуитын сехъуапсэу арэп, ау шъуитын ипэгъокӏ фэдэу шӏу зэрэжъугъотыныр ары. Шъуитын пстэури къысӏэкӏэхьагъ, сфырикъуным нахьыби сиӏэ хъугъэ. Епафродит къысфежъугъэхьыгъэ тынхэр къысӏэкӏэхьагъэхэшъ, щыкӏагъэ зи сиӏэп. Ахэр Тхьэм ыдэрэ къурмэныпхъэу, ыгу зэӏоу, мэӏэшӏу къызыпихрэм фэдэх. Си Тхьэ ибаиныгъэшхоу щытхъушхо зиӏэм фэшъуашэу шъуищыкӏагъэхэр зэкӏэ Христос къышъуригъэтыщт. Тхьэу Тятэ лъапӏэм мыкӏодыжьын щытхъушхор ий. Амин. Аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэу Христос Исус зыгу илъхэм аӏапэ сфэшъубытыжь. Сигъусэ сшыхэм шӏуфэс къышъуахыжьы, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм зэкӏэмэ шӏуфэс къышъуахыжьы, анахьэу Кайсарым иунэшхо щыщхэр ары. Зиусхьанэу Исус Христос ынэшӏу шъо шъугухэм къащерэф. Амин. Апостол Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Колоссэ къалэм дэсхэм тхылъэу афитхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Паул, Тхьэр фэягъэти, Исус Христос иапостолэу сыхъугъ. Тшы Тимофей сигъусэу шъо Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэу Колоссэ къалэм дэсхэу Христос зыгу илъхэу ежьым фэшъыпкъэу щыт тшыхэм мы тхылъыр къышъуфэсэтхы. Тхьэу Тятэ лъапӏэрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ анэшӏу къышъущарэфи, гупсэфыныгъэ къышъуарэт. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Колоссэ дэсхэм апае Паул Тхьэм щытхъу зэрэфишӏырэр. Тхьэм тышъуфелъэӏу къэси, Тхьэу ти Зиусхьанэу Исус Христос Ятэ щытхъу фэтэшӏы, сыда пӏомэ Христос Исускӏэ шӏошъхъуныгъэу шъуиӏэмрэ шӏулъэгъуныгъэу Тхьэм ицӏыф лъапӏэ пстэуми афышъуиӏэмрэ якъэбар зэхэтхыгъэ. Ащ фэдэ шӏошъхъуныгъэмрэ шӏулъэгъуныгъэмрэ зыкӏышъуиӏэр ӏахьышӏоу Тхьэм уашъом къыщыфигъэхьазырыгъэр къызэрэшъуитыщтым шъущыгугъэу шъузэрэпаплъэрэр ары. Къэбарышӏоу къышъонэсыгъэм игущыӏэ шъыпкъэхэмкӏэ Тхьэм шӏугъэу къышъуфигъэхьазырыгъэм икъэбар зэхэшъухыгъэ. Дунэе пстэумкӏи къэбарышӏум шӏугъэ къыхэкӏы, цӏыф нахьыбэми анэсы зэпыт. Арэущтэу шъуадэжьи щыхъугъ къэбарышӏур зэхэшъухи, Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэр шъыпкъэу къызыжъугурыӏогъэ мафэм щегъэжьагъэу. Шӏу тлъэгъурэ Епафрасэу къыддэлажьэрэм къэбарышӏур шъуигъэшӏагъ. Ащ ишӏуагъэ къышъуигъэкӏэу, шъыпкъагъэкӏэ Христос фэлажьэ. Ащ шъуишӏулъэгъуныгъэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ дэжь къикӏырэм икъэбари къытиӏотагъ. Арышъ, шъо шъуикъэбар зызэхэтхыгъэ мафэм щегъэжьагъэу Тхьэм тышъуфелъэӏунэу хэтынэжьыгъэп. Тхьэр зыфаер икъугъэу къыжъугуригъэӏонэуи, Ыпсэ Лъапӏэ ыдэжь къикӏырэ зэхэшӏыкӏыныгъэрэ гулъытэныгъэрэ зэкӏэ шъуиӏэнэу телъэӏу. Ащыгъум лъэныкъо пстэукӏи Зиусхьаным ыгу къызэжъугъэӏоу, ежьым шъуфэшъуашэу шъузекӏощт. Шъушӏэрэ ӏоф дэгъу пстэуми шӏугъэ къахэкӏыщт, Тхьэри нахьышӏоу шъушӏэ зэпытыщт. Сыд щыщымкӏи теубытэныгъэрэ щэӏагъэрэ шъуиӏэнэу, Тхьэм щытхъушхо зиӏэ лъэкӏыныгъэу иӏэмкӏэ зэкӏэ шъугухэр ыгъэпытэнхэу орэхъу. Гушӏуагъокӏи Тхьэу Ты лъапӏэм щытхъу фэшъушӏ. Нэфынэр зыдэщыӏэ чӏыпӏэм Тхьэм ежь ицӏыф лъапӏэхэм ӏахьышӏоу афигъэхьазырыгъэмкӏэ шъори ӏахьэ къышъулъысынэу къышъуфигъэшъошагъ. Шӏункӏыгъом итетыгъо ыӏэчӏэгъ тыкъычӏихыжьи, Ыкъоу шӏу ылъэгъурэм итетыгъо ыӏэчӏэгъ тычӏигъэуцуагъ. Ыкъу ары лъэу къащым щыкӏэкӏыгъэмкӏэ тэ тшъхьэхэр зыщэфыжьыгъэр, типсэкӏодхэри къытфэзгъэгъугъэр. Христос Тхьэм къыгъэхъугъэ пстэуми апшъэ щыӏ. Христос Тхьэу цӏыфхэм амылъэгъурэм ишъо теплъэ иӏ. Джары Тхьэм къыгъэхъугъэ пстэуми апшъэ щыӏэу Ыкъокӏэ заджэрэр. Тхьэм Христос зэкӏэри къыригъэгъэхъугъ, уашъоми чӏылъэми щыӏэ пстэури, цӏыфхэм алъэгъурэ ӏофхэри, амылъэгъурэ ӏофхэри, пачъыхьэ тӏысыпӏэхэм тетӏысхьэхэрэри, пащэхэри, ӏэшъхьэтетхэри, тетыгъо зиӏэхэри, Тхьэм ежь Ыкъо зэкӏэри къыригъэгъэхъугъ. Ыкъо ищытхъушхо паий щыӏэх. Ахэр зэкӏэ зыщэмыӏэхэм Къо лъапӏэр щыӏагъ, ежьми зэкӏэ зыкӏеубытэ. Пкъоу чылыс зэӏукӏэм ышъхьэр ежьыр ары. Ежьыр ары чылыс зэӏукӏэр зэтезгъэуцуагъэр, апэрэу лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъэри ежьыр ары. Арэущтэу зэкӏэмкӏи апэрэр ежьыр ары. Сыда пӏомэ Тхьэм игъоу ылъытагъэти, ищытыкӏэ зэкӏэ Ыкъо хэлъ хъугъэ. Лъэу Ыкъо къащым щыкӏэкӏыгъэмкӏэ Тхьэм зэшӏужьыныгъэ ыгъэхъузэ ӏофэу Ыкъо ышӏагъэмкӏэ чӏылъэми уашъоми щыӏэр зэкӏэ ежьым ешӏужьыгъэу ыгъэхъунэу игъоу ылъытагъ. Пасэм Тхьэм боу шъупэчыжьэу шъущытыгъагъ. Шъугухэмкӏэ шъурипыеу бзэджагъэхэр шъушӏэщтыгъэх. Ау шъугухэр къабзэхэу, лажьэ зи шъуимыӏэу, зыми шъузэригъэмысэн зи щымыӏэу Тхьэм ежь ыпашъхьэ шъуригъэуцоным пае, Христос лымрэ лъымрэ къахэхъукӏыгъэ пкъы иӏэу зэрэлӏагъэмкӏэ джы ежь ышъхьэкӏэ шъуешӏужьыгъэу шъуигъэхъугъ. Ау шъуиӏахьышӏу хъун ӏофхэу къэбарышӏоу зэхэшъухыгъэм шъузщигъэгугъыгъэхэм зыми захешъумыгъэгъэнэу, шӏошъхъуныгъэм игъогу шъутемыкӏэу шъыпкъагъэкӏэ шъурыкӏон фае. Тхьэм фэлажьэхэрэм а къэбарышӏур ошъо чӏэгъым щыпсэурэ цӏыф пстэуми арагъэӏугъ. Сэ, Паул, а къэбарышӏум сыфэлажьэ. Паул чылыс зэӏукӏэм зэрэфэлажьэрэр. Джы сэ сишӏуагъэ шъозгъэкӏызэ, къин сщэчми, сэгушӏо, сыда пӏомэ гузэжъогъухэу Христос ыпкъэу чылыс зэӏукӏэм сишӏуагъэ езгъэкӏыным пае сщэчынхэу къысфигъэнэфагъэхэр джы сэ спкъыкӏэ исэгъэкъух. Тхьэм ӏофэу спшъэ къырилъхьагъэм тетэу Тхьэм икъэбарышӏу икъугъэу шъозгъэӏуным пае чылыс зэӏукӏэхэм сафэлажьэ. А къэбарышӏур блэкӏыгъэ лъэхъанхэмрэ Лӏэшӏэгъухэмрэ ащегъэжьагъэу шъэфым фэдэу Тхьэм цӏыфхэм аримыгъэшӏагъэу щытыгъ. Мы уахътэм Тхьэм а шъэфыр ицӏыф лъапӏэхэм афигъэнэфагъ. Хымэ лъэпкъхэм щытхъушхо гъэшӏэгъонэу а шъэфым афыхэлъыр Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм аригъэшӏэнэу игъоу ылъытагъ. А шъэфыр мары, Христос шъугухэм арылъ, ар шъугухэм зэрарылъым паий щытхъушхо шъуиӏэ зэрэхъущтым шъущыгугъэу шъупэплъэ. Арэущтэу Христос ехьылӏэгъэ къэбарыр тэгъэӏу. Хэтрэ цӏыфи ыгу Христос илъэу зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зи зимыӏэ цӏыф икъугъэу Тхьэм ыпашъхьэ идгъэуцоным пае, зэкӏэ зэхэшӏыкӏыныгъэмкӏэ гурытэгъаӏо ыкӏи етэгъашӏэ. Ар згъэцэкӏэным пае Христос зэкӏэ лъэкӏыныгъэу лъэшэу къысхилъхьагъэмкӏэ сишъыпкъэу сэлажьэ ыкӏи сэулэу. Ятӏонэрэшъхь. Шъощ паий, Лаодикие къалэм дэсхэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм апаий, сэ сынапэ зымылъэгъугъэ пстэуми апаий лъэшэу сызэрэлажьэрэр шъозгъэшӏэнэу сыфай. Лъэшэу сызыфэлажьэрэр а цӏыфхэр згъэгушхонхэуи, шӏулъэгъуныгъэкӏэ зыгу-зыпсэу хъунхэуи ары. Арэущтэу Тхьэм ишъэфэу Христос къашӏэным пае, осэшхо зиӏэ зэхэшӏыкӏыныгъэу икъугъэр яӏэ хъущт. Осэшхо зиӏэ зэхэшӏыкӏыныгъэшхо пстэумрэ шӏэныгъэшхо пстэумрэ Христос хэлъых. Ар къызфышъуасӏорэр. Тхьагъэпцӏыгъэ гущыӏэхэмкӏэ зыми шъудимыхьыхынэу ары. Сэ спкъыкӏэ шъуадэжь сыщымыӏэми, сыгурэ спсэрэкӏэ шъуадэжь сыщыӏ. Гъэпсыкӏэшӏоу шъуиӏэри Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэу шъуиӏэм ипытагъи зыслъэгъукӏэ сэгушӏо. Христос щыӏэныгъэ икъугъэр къызэрэтитырэр. Христос Исус Зиусхьанэу зэрэшъудагъэм пае, ар шъугухэм арылъэу шъузекӏу. Шъулъапсэхэр Христос хэжъугъэлъых, шъуищыӏэныгъи ащ тежъугъэт. Зэрэшъодгъэшӏагъэм фэдэу, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ пытэ шъуиӏэу щытхъу фэшъушӏ зэпыт. Шъуфэсакъ, мы дунаим изэхэшӏыкӏыныгъэ нэкӏэу цӏыфхэр зыгъапцӏэрэмкӏэ зыми зыдешъумыгъэхьых. Ащ фэдэ зэхэшӏыкӏыныгъэр къызхэкӏырэр Христос арэп, тятэжъхэм къакӏэныжьыгъэ хабзэхэмрэ мы дунаим ехьылӏагъэу цӏыфхэм къызэрыкӏо гурыӏоныгъэхэу яӏэхэмрэ ары нахь. Сыда пӏомэ Тхьэм ищытыкӏэ зэкӏэ Христос ыпкъ хэлъ. Христос шъугухэм зэрарылъымкӏэ ежьым ищыӏэныгъэ икъугъэу къышъухэлъ. Ежьыр зэкӏэ ӏэшъхьэтетхэмрэ тетыгъо зиӏэхэмрэ апшъэ щыӏ. Ежьыр шъугухэм зэрарылъым пае сунэт шъуашӏыгъэм фэд. Ар цӏыфхэм ӏэкӏэ ашӏыгъэ сунэтэу щытэп. Ар къызпкъырыкӏыгъэр Христос ары. Ар зыхъугъэр Христос шъуипсэкӏодышӏэ шэныжъ зыхышъуигъэнэжьыгъэ мафэр ары. Шъузаумэхъым Христос шъуригъусэу шъучӏалъхьажьыгъэм фэд. Шъузаумэхъым дэжь Тхьэу Исус лӏагъэхэм къахэзгъэтэджыкӏыжьыгъэм илъэкӏыныгъэкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ зэрэхъугъэм пае, Тхьэм Христос шъуригъусэу лӏагъэхэм шъукъахигъэтэджыкӏыжьыгъэм фэд. Псэкӏодхэр зэрэшъушӏагъэхэм ыкӏи шъугухэмкӏэ сунэт шъузэрамышӏыгъэм пае лӏагъэхэм шъуафэдэу шъущытыгъагъ, ау Тхьэм Христос шъуригъусэу шъуигъэпсэужьыгъ. Тхьэм типсэкӏодхэр зэкӏэ къытфигъэгъугъэх. Тичӏыфэхэу унашъохэр зигъусэхэр зэрыт тхылъым илъэкӏыныгъэ Тхьэм ыгъэкӏодыгъ. А тхылъыр къытпэуцугъ, ау Тхьэм ар Христос икъащ тыриӏулӏэу лъэныкъокӏэ ригъэзыгъ. Христос къащым зыкӏэрылӏыхьэм, джынэпцӏэ ӏэшъхьэтетхэмрэ джынэпцӏэ тетыгъо зиӏэхэмрэ ялъэкӏыныгъэ аӏихыжьи, ахэмэ зэрэтекӏуагъэр шъхьэихыгъэу къыщигъэлъагъоу анапэ тырихыгъ. Арышъ, шъушхырэмрэ шъузашъорэмрэ яхьылӏагъэуи, мэфэкӏ мэфэшхом, мэзакӏэ мэфэшхом, зыгъэпсэфыгъо мафэм ягъэлъэпӏэным ехьылӏагъэуи зыгорэм хьыкум къышъутыришӏыхьанэу фит шъумышӏы. А ӏоф пстэури къэкӏонэу щытыгъэ ӏофхэм яжьау ныӏэп, ау жьаур зиер Христос ары. Шъо шъушъхьэ егъэлыягъэу жъугъэцӏыкӏун фаеуи, мэлэӏичхэр жъугъэлъэпӏэнхэ фаеу зыӏорэм зыдешъумыгъэхьых. Ащ фэдэ цӏыфым Тхьэм ӏофхэу къыригъэлъэгъугъэхэу зыфиӏохэрэм атегущыӏэ зэпытэу, мы дунаим ицӏыфхэм ягупшысакӏэ зэриӏэм пае хьаулэу зышӏошӏыжьы. Ащ фэдэ цӏыфыр Христосэу шъхьэу щытым гъусэ фэхъурэп. Шъхьэр ары пкъыр зэзыпхэу, щыӏэхэмкӏи фэхыгъэхэмкӏи пкъым зэкӏэм кӏуачӏэ езыгъэгъотэу ар зэкӏэзыубытэрэр. Арэущтэу Тхьэр зэрэфаем фэдэу пкъым хэхъо. Христос шъуригъусэу шъулӏагъэм фэд, цӏыфхэм къызэрыкӏо гурыӏоныгъэхэу мы дунаим ехьылӏагъэу яӏэхэми тетыгъо къышъуфыряӏэжьэп. Адэ ӏофыр арэущтэу щытышъ, мы дунаим ицӏыфхэм шъуащыщэу шъущытыгъэм фэдэу шъузекӏоу, мыщ фэдэ унашъохэм сыд пае шъуядэӏура? Мы шхыным уемыӏ, мыр умышхы, мыщ унэмыс. Ащ фэдэ унашъохэр зэхьылӏагъэхэр шхынхэу цӏыфхэм къызэраӏэкӏахьэу кӏодыжьхэрэр ары. А унашъохэр цӏыфмэ ашӏыгъэ унашъохэу нэмыкӏ цӏыфхэм арагъашӏэхэрэр ары. Цӏыфхэм къин ащэчызэ Тхьэр агъэлъэпӏэнэуи, ашъхьэ егъэлыягъэу агъэцӏыкӏунэуи, апкъыхэм къин арагъэщэчынэуи а унашъохэм зэрэрагъэзхэрэм пае зэхэшӏыкӏыныгъэ ахэлъэу теплъэ яӏ, ау пкӏэ яӏэп. Сыда пӏомэ ӏоф мыхъомышӏэхэу цӏыфхэм агу зыкӏэхъопсхэрэм апэуцунхэу ӏэпыӏэгъу афэхъунхэ алъэкӏырэпышъ ары. Ящэнэрэшъхь. Тхьэм шъо Христос шъуригъусэу лӏагъэхэм шъукъахигъэтэджыкӏыжьыгъэм фэд. Арышъ, уашъоу Тхьэм иджабгъукӏэ госэу Христос зыдэщыӏэм иӏофхэм ауж шъуит. Мы дунаим иӏофхэм шъуямыгупшысэу, уашъом иӏофхэм шъуягупшыс. Сыда пӏомэ шъо шъулӏагъэм фэд, шъуищыӏэныгъэ шъыпкъи мыкӏодэу, Тхьэр зыдэщыӏэм дэжь Христос къышъуфегъэнэжьы. Христосэу тищыӏэныгъэшӏу шъыпкъэу щытыр къызылъагъокӏэ, шъори ащ шъуригъусэу щытхъушхо шъуиӏэу шъукъэлъэгъощт. Арышъ, шъуишэныжъ бзаджэ иӏофхэр жъугъэкӏодых, зинэ шӏэнри, гумыкъэбзагъэри, хъопсэныгъэ мыхъомышӏэхэри, хъопсэныгъэ ӏайхэри, Нэйпсэягъэри, нэйпсэягъэр тхьэнэпцӏ гъэлъэпӏэным фэдэу мэхъу. Ащ фэдэ ӏофхэм апае Тхьэм емыдэӏухэрэм игубж къалъигъэсыщт. А цӏыфхэм шъузягъусэм шъори ащ фэдэ ӏофхэм шъуапылъыщтыгъ. Ау джы мыщ фэдэ ӏофхэр зэкӏэ хэжъунэжьынхэ фае, губжынри, къызэкӏэплъыхьанри, бзэджагъэри, нэмыкӏ цӏыфхэм ӏэягъэкӏэ атегущыӏэнри, емыкӏу гущыӏэнри. Шъузэрэмыгъэпцӏэжь, сыда пӏомэ шъуишэныжъ бзаджэ иӏофхэр игъусэхэу хэшъунэжьи, шэнышӏукӏэр шъуашэм фэдэу зэшъущэкӏыгъ. Тхьэу а шэнышӏур къэзыгъэхъугъэм ежьым ишэн фэдэу хъоу, ар егъэкӏэжь зэпыт, ежьыр зыфэдэр шъыпкъэу зэжъугъэшӏэным пае. Арышъ, цӏыф зэхэдзыныгъэ азыфагу зи дэмылъэу урымри джуртри, сунэт ашӏыгъэу щытри щымытри, хымэри, скиф хэкум щыщри, пщылӏри шъхьафитри зэфэдэх. Христос зэкӏэмэ апшъэ щыӏ, ежьыри шъо зэкӏэми шъугухэм арылъ. Шъо, гукъэбзагъэ зиӏэхэу, Тхьэм къыхихыгъэ цӏыфхэу, ежьым шӏу ылъэгъухэрэм, гукӏэгъуныгъэри, шӏугъэри, мыпэгэныгъэри, гушъэбагъэри, щэӏагъэри шъугухэм арыжъугъэлъых. Зым зыр ерэщыӏ, зым зым гукъанэ горэ фыриӏэмэ, зэфэжъугъэгъу. Христос къызэрэшъуфигъэгъугъэм фэдэу шъори зыфэжъугъэгъу. Зэкӏэмэ апэу шӏулъэгъуныгъэр шъугухэм арыжъугъэлъ, шӏулъэгъуныгъэр ары зы шъущытынэуи, зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зи зимыӏэ цӏыф икъугъэхэу шъухъунэуи шъо зэкӏэ шъузэзыпхырэр. Христос къышъуитырэ гупсэфыныгъэр шъугухэм тетыгъор ащыриӏэнэу орэхъу. Зы пкъым шъуфэдэу а гупсэфыныгъэр шъуиӏэнэу Тхьэр къышъоджагъ. Ежьыми щытхъу фэшъушӏ. Христос игущыӏэхэр шъугухэм куоу арыжъугъэлъ зэпыт. Зэхэшӏыкӏыныгъэкӏэ зэкӏэ зым зым рерэгъашӏ ыкӏи гурерэгъаӏу. Шъугухэмкӏи Зиусхьаным щытхъу фэшъушӏэу, орэдхэри, тхьэщытхъу орэдхэри, Тхьэм Псэ Лъапӏэ шъугухэм къарилъхьэрэ орэдхэри Тхьэм пае къашъуӏох. Зиусхьанэу Исус ыцӏэкӏэ Тхьэу Ты лъапӏэм щытхъу фэшъушӏызэ, сыд шъушӏэми, сыд къашъуӏоми, Исус ыцӏэкӏэ ар шъушӏэ. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэ унагъохэм язекӏуакӏ. Шъо шъузхэр шъуилӏыхэм шъуафэӏорышӏ, Зиусхьаныр зыгу илъ цӏыфхэм зэряфэшъуашэм фэдэу. Шъо, лӏыхэр, шъуащыщэу хэти ишъуз шӏу ылъэгъун фае, фэмыпхъашэуи щытын фае. Шъо, бынхэр, шъуятэ, шъуянэхэм зэкӏэмкӏи шъуядэӏу, сыда пӏомэ ар Зиусхьаным игъоу елъытэ. Шъо, тыхэри, шъуибынхэр шъумыгъэгубжых, агу мыкӏодыным пае. Шъо, унэӏутхэр, мы дунаемкӏэ шъуитхьаматэхэм зэкӏэмкӏи шъуядэӏу. Шъуядэӏу сэӏо, ау агу къызэдгъэӏун шъуӏоу, анэхэмкӏэ гъунэ къызэрэшъулъафэрэм ыдэжь изакъоп, ау Тхьэм ищынагъо шъугухэм зэрарылъым пае, сыдигъуи шъугу етыгъэу шъуафэлажь. Сыд шъушӏэми цӏыфхэм зэрэфашъушӏэрэм фэдэу орэмыхъу, ау Зиусхьаным зэрэфашъушӏэрэм фэдэу шъугу етыгъэу шъушӏэ, сыда пӏомэ Зиусхьаным ицӏыфхэм афигъэхьазырыгъэ ӏахьышӏур шъо ӏофэу шъушӏагъэм пае къызэрэшъулъысыщтыр шъошӏэшъ ары. Зиусхьанэу Христос ары шъузфэлажьэрэр. Тхьэм бзэджагъэ зышӏэрэм ибзэджагъэ ригъэпщыныжьыщт, сыда пӏомэ Зиусхьаныр цӏыфхэм ятеплъэ емыплъэу цӏыф пстэури изэфэдэхэу щытых. Яплӏэнэрэшъхь. Шъо, тхьаматэхэр, уашъомкӏэ шъори Зиусхьан зэрэшъуиӏэр шъошӏэшъ, шъуиунэӏутхэм шъузэрадэзекӏон фаем тетэуи зафэуи шъуадэзекӏу. Аужырэ ӏофхэу Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Колоссэ дэсхэм агуригъаӏохэрэр. Тхьэм шъуелъэӏу зэпыт. Тхьэм шъуелъэӏу зыхъукӏэ, шъумычъыеу шъусакъ, Тхьэм ищытхъуи шъушӏы. Тхьэм тэри шъукъытфелъэӏу. Христос ехьылӏэгъэ ӏоф шъэфхэр цӏыфмэ ядгъэӏушъуным фэшӏ, къэбарышӏум пае пчъэр тфыӏуихынэу Тхьэм шъуелъэӏу. А къэбарышӏур цӏыфхэм зэрязгъэӏугъэр ары хьапсэм сычӏадзагъэу сызкӏычӏэсыр. Зэрэзгъэӏун фаем фэдэу, а къэбарышӏур цӏыфхэм нафэу язгъэӏушъунэу Тхьэм шъукъысфелъэӏу. Игъор блэшъумыгъэкӏэу зэхэшӏыкӏыныгъэкӏэ шъущымыщ цӏыфхэм шъуадэзекӏу. Гущыӏэ мыщыухэр ахэмылъхэу шъуигущыӏэхэр орэгуапэх, хэти пэгъокӏ зэрешъутын фаер зэжъугъашӏэ. Аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Шӏу тлъэгъурэ тшы Тихик сикъэбархэр зэкӏэ шъуигъэшӏэщтых. Ар Зиусхьаным иӏофкӏэ шъыпкъагъэкӏэ ӏэпыӏэгъоу щыт ыкӏи къыддэлажьэ. Мыӏуф дэдэу тиӏофхэр зытетхэр шъуигъэшӏэнри, шъуигъэгушхонри ары Тихик шъуадэжь къызфэзгъакӏорэр. Ащ игъусэу Онесимэу Тызщыгугъышъунэу ыкӏи шӏу тлъэгъурэ тшыр къэсэгъакӏо. Ар шъуицӏыфхэм ащыщ. Итӏум Итӏум мыщ дэжьым къыщыхъугъэ ӏоф пстэури шъуагъэшӏэщт. Аристархэу хьапсым къыздычӏэсым шӏуфэс къышъуехыжьы. Варнавэ иунэкъощ Марк шӏуфэс къышъуехыжьы. Марк ехьылӏагъэу унашъо сэ къышъуфэсшӏыгъ, шъуадэжь къакӏомэ дахэу ежъугъэблагъ, Исусэу Иусткӏэ заджэхэрэми шӏуфэс къышъуехыжьы. Тхьэм и Тетыгъошхо пае къыздэлажьэрэ цӏыфхэм джуртхэу ахэтхэр ахэр ары ныӏэп. Ахэмэ инэу сагъэгушхуагъ, Епафрасэу шъуицӏыфхэм ащыщэу Христос Исус фэлажьэрэм шӏуфэс къышъуехыжьы. Тхьэм игъогу пытэу шъутыригъэтынэуи, сыд фэдэ лъэныкъокӏи ежь зыфэе ӏоф пстэури зыфэдэхэр икъугъэу шъуигъэшӏэнхэуи Епафрас ишъыпкъэу къышъуфелъэӏу зэпыт. Епафрас инэу шъо къызэрэшъуфэлажьэрэмкӏи, тшыхэу Лаодикиерэ Иерапольрэ къалэхэм адэсхэм инэу зэрафэлажьэрэмкӏи сырышыхьат. Тиӏазэ Лукэу шӏу тлъэгъурэмрэ Димасрэ шӏуфэс къышъуахыжьы. Лаодикие дэс тшыхэми, Нимфэни, ащ иунэ щызэрэугъоирэ чылыс зэӏукӏэм щыщхэми аӏапэ сфэшъубытыжь. Мы тхылъым шъузеджэрэ ужым Лаодикие щыӏэ чылыс зэӏукӏэм щыщхэри мы тхылъым ерэджэх, шъори Лаодикие щыӏэ чылыс зэӏукӏэм щыщхэм ситхылъэу къышъуфарагъэхьыщтым шъуедж. Зиусхьаным о ппшъэ къырилъхьэгъэ ӏофыр гъэцакӏэ шъуӏуи Архипп сфешъуӏожь. Сэ, Паул, мы шӏуфэс гущыӏэхэр сӏэкӏэ сэтхых. Мы ӏэхъу-лъэхъоу къыстыралъхьагъэр зыщышъумыгъэгъупшэжь. Христос ынэшӏу шъо пстэуми къышъущерэф. Амин. Апостол Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Фессалоникэ къалэм дэсхэм апэрэ тхылъэу афитхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Паул. Силуанрэ Тимофейрэ сигъусэхэу шъо Тхьэу Ты лъапӏэмрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ зиехэу Фессалоникэ къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм щыщхэм мы тхылъыр къышъуфэсэтхы. Тхьэу Ты лъапӏэмрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ анэшӏу къышъущарэфи, гупсэфыныгъэ къышъуарэт. Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Фессалоникэ дэсхэм апае Тхьэм щытхъу зэрэфишӏырэр. Шъо пстэуми апае Тхьэм щытхъу фэтэшӏы зэпыт, Тхьэм тызелъэӏукӏи шъуигугъу тэшӏы. Ти Тхьэу Ты лъапӏэм ыпашъхьэ шъуишӏошъхъуныгъэ, шъушӏагъэхэр шъуигъэшӏагъэхэу зэрэщытым игугъу щытэшӏы зэпыт. Шъуишӏулъэгъуныгъэ инэу шъуигъэлэжьагъэу зэрэщытми, ти Зиусхьанэу Исус Христос шъущыгугъэу шъузэрэпаплъэрэм пае, теубытэныгъэ шъуиӏэ зэрэхъугъэми ягугъу Тхьэм ыпашъхьэ щытэшӏы зэпыт. Шъо тшыхэу Тхьэм шӏу ылъэгъухэрэр, Тхьэм ибын шъухъунэу шъукъызэрэхихыгъэр тэшӏэ, сыда пӏомэ къэбарышӏур къызэрэшъодгъэӏугъэр гущыӏэхэм язакъоу арэп, кӏуачӏэкӏи Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏи къэбарышӏур къышъодгъэӏугъэ нахь. Икъугъэуи къэбарышӏур шъушӏошъ дгъэхъугъэ. Тызышъухэтым тишӏуагъэ шъодгъэкӏэу тызэрэзекӏощтыгъэр шъошӏэ. Тэ тилъэужхэми Зиусхьаным илъэужхэми шъо шъуарыкӏощтыгъ. Сыда пӏомэ гузэжъогъушхо шъухэтыгъэ пэтми, Тхьэм Псэ Лъапӏэ гушӏуагъоу шъугухэм къарилъхьагъэмкӏэ Тхьэм игущыӏэхэр шъудагъэх. Арэущтэу Македоние хэкумрэ Ахаие хэкумрэ арысхэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыф пстэуми шапхъэ шъуафэхъугъ. Сыда пӏомэ Зиусхьаным ехьылӏэгъэ къэбарышӏур шъуадэжь къикӏэу зынэсыгъэхэр Македоние хэкумрэ Ахаие хэкумрэ язакъоп, ау Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ зэрэхъугъэм икъэбар тыдэкӏи цӏыфхэм щашӏэ хъугъэ. Арышъ, а ӏофым ехьылӏагъэу цӏыфхэм ащ нахьи нахьыбэ ятӏон ищыкӏагъэп, сыда пӏомэ дахэу тызэрежъугъэблэгъагъэри, щыӏэныгъэ зиӏэ Тхьэ шъыпкъэм шъуфэлэжьэным пае тхьэ нэпцӏхэм шъуакӏыб зарэфэжъугъэзагъэри ахэмэ къаӏотэжьы. Тхьэм Ыкъоу лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъэр уашъом къызэрехыжьыщтым шъупэплъэ, Исусэу Тхьэм игубжэу къэкӏощтым тыкъыӏэкӏэзыхыжьыщтыр ары. Ятӏонэрэшъхь. Паул Фессалоникэ ӏофэу щишӏагъэр. Шъуадэжь тыкъызэрэкӏуагъэм кӏэ имыӏэу зэрэмыхъугъэр шъошӏэ. Зэрэшъушӏэрэм фэдэу Филиппи къалэм тызыщэӏэм цӏыфхэм къиныбэ щытагъэщэчыщтыгъэми, къыщытэхъоныщтыгъэхэми, шъуадэжь цӏыфыби къыщытпэуцужьыщтыгъэхэми, Тхьэм тигъэгушхуи, ежь ыдэжь къикӏырэ къэбарышӏур шъодгъэӏугъ. Сыда пӏомэ къэбарышӏур шъо шъушӏошъ хъунэу тыкъыкӏышъолъэӏурэр Тхьэм ар дгъэӏунэу тэ тпшъэ къызэрэрилъхьагъэр ары. Тыгъощагъэу щытэп, тыгухэри мыкъабзэу щытхэп, шъудгъэпцӏэнэуи тыпылъэп. Ау Тхьэм а ӏофыр дгъэцэкӏэнэу къытфигъэшъуаши, Къэбарышӏур цӏыфмэ ядгъэӏунэу тэ тпшъэ къызэрэрилъхьагъэм пае, къэбарышӏур къэтэӏотэжьы. Цӏыфмэ агу къызэдгъэӏунэу тыпылъэп, ау Тхьэу тыгухэм яшъыпкъагъэ зыгъэунэфырэм ыгу къызэдгъэӏуныр ары тызыпылъыр. Гъэшӏобзэ нэпцӏыкӏэ шъо тыкъышъупэгъокӏэу зэрэщымытыгъэр шъошӏэ. Шъуишӏуагъэ тэ къызэдгъэкӏынэу гъэбылъыгъэ гухэлъи тиӏагъэп. Ащкӏэ Тхьэр тишыхьат. Шъорми нэмыкӏ цӏыфхэми щытхъу къызфядгъэшӏынэу тыпылъыгъэп. Христос тыряапостолэу тетыгъоу тиӏэмкӏи тыкъышъупэгъокӏын тлъэкӏыщтыгъэми, ныр исабыйхэм шӏукӏэ зэрадэзекӏорэм фэдэу тэри шӏукӏэ тыкъыжъудэзекӏощтыгъ. Ащ фэдизэу шӏу шъутлъэгъугъэти, Тхьэм ыдэжь къикӏырэ къэбарышӏур шъодгъэӏун закъор арэп тызфэягъэр, тпсэ къышъуфэттынэуи тыфэягъ. Ащ фэдизэу шӏу шъутлъэгъугъ, тшыхэр, зыдгъэулэу зэрэщытыгъэри, къин тлъэгъоу тылажьэу зэрэщытыгъэри шъугу къэжъугъэкӏыжь. Шъуащыщэу зыми хьылъэ тыфэмыхъуным пае, Тхьэм ыдэжь къикӏырэ къэбарышӏур къызышъотэгъэӏум чэщи мафи тылажьэщтыгъ. Зыми тызэригъэмысэн зи щымыӏэу гукъэбзагъэкӏи шъыпкъагъэкӏи шъо шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм тышъухэтэу зэрэщытыгъэмкӏэ шъутишыхьат. Тхьэри тишыхьат. Тыр ибын зэрэдэзекӏорэм фэдэу шъо шъуащыщэу хэти тыдэзекӏоу зэрэщытыгъэр шъошӏэ. Тхьэу зитетыгъошхо ӏэчӏэгъ шъучӏэхьанэуи, зыщытхъушхокӏэ ӏахьэ шъуиӏэнэуи къышъоджагъэм шъуфэшъуашэу шъузекӏонэу къыжъугурыдгъэӏуагъ, шъудгъэгушхуагъ ыкӏи тышъолъэӏугъ. Тхьэм щытхъу фэтэшӏ зэпыт, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэхэр зышъотэгъэӏухэм, цӏыфхэм ягущыӏэхэм афэмыдэхэу, ау Тхьэм игущыӏэхэм афэдэхэу шъудагъэх, Тхьэм игущыӏэхэуи шъыпкъагъэмкӏэ щытых ахэр. А гущыӏэхэр шъо шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм шъугухэм арылъхэу ӏоф щашӏэ. Христос Исус зыгу илъэу Иудей хэкум щыӏэ чылыс зэӏукӏэхэм ащыщ цӏыфхэм ялъэужхэм шъуатехьагъ. Сыда пӏомэ джуртхэм ахэмэ къин зэрэрагъэщэчыщтыгъэм фэдэу, шъулъэпкъ щыщхэм шъо къин шъуагъэщэчыщтыгъ. Джуртхэм Зиусхьанэу Исусрэ пегъымбархэмрэ аукӏыгъэх, тэри къин тагъэщэчыгъ. Ахэр Тхьэм ыгу зэмыӏурэ цӏыфых, цӏыф пстэуми япыих. Хымэ лъэпкъхэр мыкӏодхэу Тхьэм къыгъэнэжьынхэм пае къэбарышӏур зятэгъэӏум, къытпэуцунхэу пылъыгъэх. Арэущтэу япсэкӏодхэм япчъагъэ рагъэкъоу зытыралъхьэхэ зэпыт. Ау Тхьэм игубж аужыпкъэм къатефагъ. Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Фессалоникэ дэсхэр джыри зэ ылъэгъужьынхэу зэрэфэягъэр. Тыгурэ тпсэрэкӏэ шъуадэжь тыщыӏэу тпкъыкӏэ зы заулэрэ тыкъызыжъубгъодэкӏыжьым, тшыхэр, тыкъышъуфалӏэу шъузэдгъэлъэгъуным инэу тыпылъыгъ. Шъуадэжь тыкъэкӏонэу тыфэягъ, сэ, Паул, мызэу-мытӏоу сыкъэкӏонэу сыпылъыгъ, ау шэйтаным къыдигъэхъугъэп. Тызыгъэгушӏорэри, тиӏэхьышӏу тыпаплъэзэ тиӏэ зэрэхъущтым тыщызыгъэгугъырэри шъорыба? Текӏоныгъэр къызэрэтхьыгъэр къэзыгъэлъагъорэ танджэу Зиусхьанэу Исус къызыкӏожьыщт мафэм дэжь ежьым ыпашъхьэ щытиӏэу тызэрэпэгэщтыр шъорыба? Шъыпкъэ, тищытхъуи тигушӏуагъуи къызхэкӏырэр шъоры. Ящэнэрэшъхь. Ащ нахьыбэ тфэмыщэчыжьэу тизакъоу Афинэ къалэм тыкъыдэнэнэу тетыубытагъ. Тимофей тэ тшэу щыт, Тхьэм фэлажьэу Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏур цӏыфхэм ягъэӏун ӏофымкӏэ къыддэлажьэ, ар шъуадэжь къэдгъэкӏуагъ. Ар къызфэдгъэкӏуагъэр мы гузэжъогъухэм шъуащыщэу хэти гъогу занкӏэм тырамыгъэкӏыным пае, шъугухэр ыгъэпытэнхэуи, шъуишӏошъхъуныгъэ шъутетынэу шъуигъэгушхонэуи ары. Ащ фэдэ гузэжъогъухэм тахэфэн фаеу зэрэщытыр шъо шъошӏэ. Шъуадэжь тызыщэӏэм, гузэжъогъу тызэрэхэфэщтыр шъотӏогъагъэ. Шъо зэрэшъушӏэрэм фэдэу арэущтэуи хъугъэ. Арышъ, ащ нахьыбэ сфэмыщэчыжьэу, шъуишӏошъхъуныгъэ зытетыр зэзгъэшӏэнэу Тимофей шъуадэжь къэзгъэкӏуагъ. Шэйтанэу цӏыфхэм псэкӏод языгъэшӏэнэу ыуж итым зыгорэкӏэ шъудихьыхыгъэу тиӏоф хьаулыеу хъугъэкӏэ сыщынэщтыгъ. Джы Тимофей шъуадэжь къикӏыжьи, тадэжь къэкӏожьи, шъуишӏошъхъуныгъэрэ шъуишӏулъэгъуныгъэрэ якъэбар дахэхэр къытфихьыгъэх. Шӏукӏэ шъугу тэ тыкъызэрэкӏыжь зэпытри, тэ шъо шъутлъэгъунэу тызэрэкӏэхъопсырэм фэдэу, шъори тэ тышъулъэгъунэу шъузэрэкӏэхъопсырэри ащ къытиӏожьыгъ. Тшыхэр, къин пстэуми гузэжъогъу пстэуми тахэт пэтми, шъуишӏошъхъуныгъэ икъэбаркӏэ тышъугъэгушхуагъ. Джы Зиусхьаным игъогу пытэу шъузэрэтетым пае шъыпкъэу тэпсэу. Шъощ пае гушӏуагъоу Тхьэм ыпашъхьэ щытиӏэ пстэуми ипэгъокӏ фэдэу, икъунэу шъощ пае сыдэущтэу Тхьэм щытхъу фэтшӏына? шъутлъэгъужьынэуи, шъуишӏошъхъуныгъэ ищыкӏагъэхэр идгъэкъужьынхэуи чэщи мафи тыгу етыгъэу Тхьэм телъэӏу. Ежь ти Тхьэу Тятэ лъапӏэрэ ти Зиусхьанэу Исус Христосрэ шъуадэжь тыкъэкӏожьынэу гъогу къытфызэӏуарэх. Тэ шӏу шъузэрэтлъэгъурэм фэдэу, Зиусхьаным нахьышӏужьэу шъузэригъэлъэгъужьы зэпытынэуи, цӏыф пстэури шӏу шъуигъэлъэгъужь зэпытынхэуи орэхъу. Ти Зиусхьанэу Исус Христос ицӏыф лъапӏэ пстэури игъусэхэу мы дунаем къызыкӏожькӏэ, зыми шъузэригъэмысэн зи щымыӏэу, гукъэбзагъэкӏэ Тхьэу Тятэ лъапӏэ ыпашъхьэ шъуиуцоным пае шъугухэр ерэгъэпытэх. Яплӏэнэрэшъхь. Зекӏуакӏэу Тхьэм ыгу зэӏурэр. Аужыпкъэм тшыхэр мыр шъосэӏо, Тхьэм ыгу къышъоӏуным пае, шъузэрэзекӏон фаер шъодгъэшӏагъ. Арэущтэуи шъозекӏо. Арэущтэу шъузекӏо зэпытынэу Исус ыцӏэкӏэ тышъолъэӏу ыкӏи къышъуфэтэгъэпытэ. Зиусхьанэу Исус ыцӏэкӏэ унашъохэу тэ къышъуфэтшӏыгъэхэр шъошӏэх. Тхьэр зыфаер гукъэбзагъэкӏэ шъузэрэпсэунри, зинэ шӏэным зызэрэщышъудзыенри ары. Ащ нэмыкӏэуи Тхьэр зыфаер ежьыр зымышӏэрэ хымэ лъэпкъхэм ащыщ цӏыфхэу, зыгукӏэ зыкӏэхъопсырэ зинэ мыхъун ӏофхэм зязытхэрэм шъуафэмыдэу, гукъэбзагъэкӏэ щытхъу хэлъэу шъуащыщэу хэти ежь ыпкъ тетыгъо зэрэфыриӏэщтыр ары. Етӏанэ а ӏофымкӏэ зыми ыш мыхъун римышӏэнэу е къымыгъэпцӏэнэу Тхьэр фай. Къызэрэшъотӏуагъэм ыкӏи къызэрэжъугурыдгъэӏуагъэм фэдэу ащ фэдэ бзэджагъэ зышӏэрэ цӏыф пстэуми яфэшъуашэ Зиусхьаным аригъэпщыныжьыщт. Сыда пӏомэ тыгухэр мыкъабзэу тыпсэунэу арэп Тхьэр къызфытэджагъэр, тыгухэр къабзэу тыпсэунэу ары нахь. Арышъ, мы унашъор зымыдэрэм цӏыфыр арэп ымыдэрэр, Тхьэу зы Псэ Лъапӏэ тыгухэм къарызылъхьэрэр ары нахь. Зэкъошхэм афэдэу шӏу шъузэрэлъэгъун зэрэфаер къышъуфэстхынэу ищыкӏагъэп. Шӏу шъузэрэлъэгъунэу Тхьэм шъуигъэшӏагъэ. Македоние хэкум зэкӏэ ис шы пстэури шӏу шъолъэгъух. Ахэр нахьыбэжьэу шӏу шъулъэгъу зэпытынхэу сышъолъэӏу. ӏасэу шъупсэоу, нэмыкӏ цӏыфхэм яӏоф шъуиӏоф хэшъумылъхьэу, шӏохэмкӏэ шъулажьэу шъузэрэпсэущтым ыуж шъуит, унашъо къызэрэшъуфэтшӏыгъэм фэдэу. Арэущтэу къышъущымыщ цӏыфхэм апашъхьэ хабзэм тетэу шъупсэущт, щыкӏагъи зи шъуиӏэщтэп. Зиусхьанэу Исус мы дунаим къызэрэкӏожьыщтыр. Тшыхэр, лӏагъэхэм яӏоф зытетыр шъумышӏэу шъукъэдгъэнэнэу тыфаеп, нэмыкӏ цӏыфхэу гугъапӏэ зимыӏэхэм агу къызэреорэм фэдэу шъугу къемыоным пае. Исус лӏи, лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ тиӏ. Арышъ, Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу лӏагъэхэр Исус игъусэхэу Тхьэм ежьым ыдэжь къызэрищэщтхэр тшӏошъ мэхъу. Зиусхьаным игущыӏэхэм атетэу мыр къышъотэӏо: Зиусхьаныр дунаим къызыкӏожькӏэ, тэ псаоу къэнагъэхэр лӏагъэхэм апэ тишъыщтэп. Тхьэм иунашъо хъоу, апэрэ мэлэӏичым ымакъэрэ Тхьэм ибжъэмыешхо ымакъэрэ къызыӏухэкӏэ, ежь Зиусхьаныр уашъом къехыжьыщт. Къызехыжькӏэ, Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу лӏагъэхэр апэу къэтэджыжьыщтых. Етӏанэ тэ псаоу къэнагъэхэр ахэмэ тырягъусэу Тхьэм тыдихьыещт, ошъуапщэхэм тахэтэу, жьыбгъэм хэтэу Зиусхьаным тыщыпэгъокӏыным пае. Етӏанэ Зиусхьаным тыригъусэ зэпытыщт. Мы гущыӏэхэмкӏэ шъузэрэгъэгушху. Ятфэнэрэшъхь. Тшыхэр, а ӏофхэр къызыхъущт лъэхъанхэми, сыхьатхэми яхьылӏагъэу къышъуфэтхынэу ищыкӏагъэп. Тыгъуакӏор чэщым цӏыфхэм амышӏахэу къызэрэкӏорэм фэдэу, Зиусхьаныр дунаим къызыкӏожьыщт мафэм дэжь къызэрэкӏощтыр шъошӏэ. Джы гупсэфыгъо тиӏ, щынагъо зи щыӏэп, цӏыфхэм заӏокӏэ, етӏанэ амышӏахэу къинышхо къафэкӏощт, шъуз лъэрымыхьым къинышхо къызэрэфакӏорэм фэдэу. Ащ хэкӏыжьыпӏэ щыӏэщтэп. Ау шъо тшыхэр шӏункӏыгъэм шъухэтэп. Арышъ, а мафэр тыгъуакӏом фэдэу шъумышӏахэу къышъуфэкӏощтэп. Шъо зэкӏэри нэфынэм шъурибын, мафэми шъурибын. Тэ чэщми шӏункӏыгъэми ябынхэм тащыщэп. Арышъ, адрэ цӏыфхэр зэрэчъыехэрэм фэдэу тычъые хъущтэп, ау тымычъыеу тысакъын фае, зыщыӏэныгъи тиӏэн фае. Сыда пӏомэ чэщыр ары цӏыфхэу чъыехэрэр зычъыехэрэр, чэщыри ары ешъохэрэр зешъохэрэр. Ау тэ мафэм ибынхэу тыщытышъ, зыщыӏэныгъэ зитэжъугъаӏ. Шӏошъхъуныгъэмрэ шӏулъэгъуныгъэмрэ ашъоджанэм фэдэу зыщытэжъугъалъ, тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызэригъэнэжьыщтыми тыщыгугъэу тызэрэпаплъэрэр танджым фэдэу къэтэжъугъэӏэт. Сыда пӏомэ Тхьэм игубж къытыригъэфэнэу арэп ибын тыхъунэу тызфигъэнэфагъэр, ти Зиусхьанэу Исус Христос тымыкӏодэу тыкъыригъэгъэнэжьынэу ары нахь. Тэщ пае Исус лӏагъэ, къызыкӏожькӏэ тыпсэуми тылӏагъэми ежьым тыригъусэу тыпсэуным пае. Арышъ, шъузэрэгъэгушху, зым адрэми нахь лъэкӏыныгъэ гурэ псэрэкӏэ рерэгъэгъот. Аужырэ ӏофхэу Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Фессалоникэ дэсхэм агуригъаӏохэрэр. Тшыхэр, къышъуфэлажьэхэу Зиусхьаным иӏофхэмкӏэ тетыгъо къышъуфызиӏэ цӏыфхэу къыжъугурызгъаӏохэрэм лъытэныгъэ афэшъушӏынэу тышъолъэӏу. Ахэмэ ӏофэу ашӏэрэм пае лъытэныгъэшхо афэшъушӏ ыкӏи шӏу шъулъэгъух, шъузэгурыӏу. Тшыхэр, тышъолъэӏу, лэжьэнхэу зымыдэхэрэм агурыжъугъаӏу, зыгу кӏодыгъэхэр жъугъэгушхох, ӏэпыӏэгъу зищыкӏагъэхэми шъуадэӏэпыӏ, щыӏагъэкӏэ цӏыф пстэуми шъуапэгъокӏ. Хэти зыгорэм ибзэджагъэ бзэджагъэкӏэ пэрэмыгъокӏыжь. Ау шъо шӏу зэрэзэфэшъушӏэщтым шъупылъ, цӏыф пстэуми шӏу зэрафэшъушӏэщтыми ыуж шъуит зэпыт. Сыдигъуи шъугушӏу, зэпымыоу Тхьэм шъуелъэӏу. Сыд къышъохъулӏэми, Тхьэм щытхъу фэшъушӏ, сыда пӏомэ шъо Исус Христос зыгу илъхэм арэущтэу шъузэрэзекӏорэр ары Тхьэр зыфаер. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ имашӏо шъумыгъэкӏуасэ. Тхьэм ежь игущыӏэхэр цӏыфхэм агухэм къарилъхьэхэу, къызэраригъаӏохэрэр пхъэтэпэмыхь шъумышӏых. ӏоф пстэуми яшъыпкъагъэ жъугъэунэфы, дэгъуми шъутет. Сыд фэдэ бзэджагъэми зыщышъудзый. Гупсэфыныгъэ къытэзытырэ Тхьэм шъугухэр икъукӏэ ерэгъэкъэбзэжь, иягъи къышъомыкӏэу шъугуи, шъупси, шъупкъи къерэухъум. Зиусхьанэу Исус Христос дунаим къызыкӏожькӏэ, зыми шъузэригъэмысэн зи щымыӏэным пае. Тхьэу къышъуаджэрэр шъыпкъэ, ащи а ӏофыр ыгъэцэкӏэщт. Тшыхэр, Тхьэм шъукъытфелъэӏу, тшы пстэуми гукъэбзагъэкӏэ ӏаплӏ яшъущэкӏэу шӏуфэс шъуяшъухыжь. Мы тхылъым шы пстэуми шъукъафеджэнэу Зиусхьаным ыцӏэкӏэ унашъо къышъуфэсэшӏы. Ти Зиусхьанэу Исус Христос ынэшӏу къышъущерэф. Амин. Апостол Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Фессалоникэ къалэм дэсхэм ятӏонэрэ тхылъэу афитхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Паул, шъо, Тхьэу Тятэ лъапӏэр Зиусхьанэу Исус Христосрэ зиехэу Фессалоникэ къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм щыщхэм Силуанрэ Тимофейрэ сигъусэхэу мы тхылъыр къышъуфэсэтхы. Тхьэу Тятэ лъапӏэрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ анэшӏу къышъущарэфи, гупсэфыныгъэ къышъуарэт. Тхьэм зафэу цӏыфхэм хьыкум къызэратришӏыхьащтыр. Тшыхэр, шъощ пае Тхьэм щытхъу фэтшӏ зэпытын фае. Ари тэрэз, сыда пӏомэ шъуишӏошъхъуныгъэ хэхъо зэпыт, шъуащыщэу хэти адрэм шӏулъэгъуныгъэу фыриӏэм хэхъо зэпыт. Арышъ, цӏыфхэм сыд фэдиз къин шъуагъэщэчми, сыд фэдиз гузэжъогъу шъухэтми, теубытэныгъэрэ шӏошъхъуныгъэрэ зэрэшъуиӏэм пае, Тхьэм ичылыс зэӏукӏэхэм адэжь шъуищытхъу щэтэшӏы. А ӏоф пстэуми Тхьэм ихьыкум зафэу зэришӏырэр къагъэшъыпкъэ, сыда пӏомэ теубытэныгъэ шъуиӏэу зэрэщытым пае, Тхьэм и Тетыгъошхоу къин зыфэшъущэчырэм ыӏэчӏэгъ шъучӏэхьанэу къышъуфигъэшъошэщт. Цӏыфхэу шъо гузэжъогъу шъухэзыдзэхэрэр гузэжъогъум хидзэжьынхэу Тхьэм зафэу елъытэ. Шъо гузэжъогъум хэтхэр шъутигъусэу гупсэфыныгъэ къышъуитыжьынри Тхьэм зафэу елъытэ. Ар зыхъущтыр Зиусхьанэу Исус уашъом къехэу имэлаӏичхэу лъэкӏыныгъэ зиӏэхэр игъусэхэу къызылъэгъожьыщт мафэр ары. Тхьэр зымышӏэрэ цӏыфхэу ти Зиусхьанэу Исус ехьылӏэгъэ къэбарышӏум емыдэӏухэрэм ябзэджагъэ аригъэпщыныжьыным пае, мэшӏошхоу плъыгъэр къыздихьызэ, Зиусхьанэу Исус дунаим къэкӏожьыщт. А цӏыфхэр Зиусхьаным ынапэрэ ежь илъэкӏыныгъэшхоу щытхъушхо зиӏэмрэ апэчыжьэхэу мыухыжьын кӏодыныгъэр ӏахьэу Тхьэм атырилъхьащт. Ар къызыхъущтыр Зиусхьаныр дунаим къызыкӏожьыщт мафэр ары. А мафэм ицӏыф лъапӏэхэм ежьым щытхъу къыфашӏыщт, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэ цӏыфхэми зэкӏэ ежьыр агъэшӏэгъощт. Шъори а цӏыфхэм шъуахэтыщт, сыда пӏомэ тишыхьатныгъэ шъушӏошъ хъугъэшъ ары. Джары шъощ пае зэпымыоу Тхьэм тызкӏелъэӏурэр. Тхьэр къызэрэшъоджагъэм тетэу ибынхэу шъущытынэу къышъуфигъэшъошэнэу телъэӏу. Илъэкӏыныгъэшхокӏи шӏугъэу шъугухэм арылъ пстэури шъуигъэгъэцэкӏэнэуи, шъуишӏошъхъуныгъэ къыхэкӏырэ ӏофышӏу пстэури рышъуигъэгъэкъунэуи Тхьэм телъэӏу. Арэущтэу ти Зиусхьанэу Исус ыцӏэ цӏыфхэм щытхъу фяжъугъэшӏыщт, Зиусхьаныр шъугухэм зэрарылъым паий шъори щытхъу шъуиӏэ хъущт. Ти Тхьэрэ ти Зиусхьанэу Исус Христосрэ анэшӏу къызэрэшъущафэрэм тетэу арэущтэу хъущт. Ятӏонэрэшъхь. Бзэджэныгъэм ицӏыф. Ти Зиусхьанэу Исус Христос дунаим къызэрэкӏожьыщтымрэ яӏоу щытэп. Ау Зиусхьаныр шъыпкъэ, ащ шъугухэр ыгъэпытэщтых, шэйтанми шъущиухъумэщт. Тиунашъохэр зэрэжъугъэцакӏэхэрэмкӏи, зэрэжъугъэцэкӏэщтхэмкӏи Зиусхьаным тыкъышъущегъэгугъы. Тхьэм ишӏулъэгъуныгъэрэ Христос итеубытэныгъэрэ